Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg cov uas mloog sawv daws. Hnub no los kuj zoo siab kawg li thiab kuj ho npaj tau ib qho sij hawm thiab ho npaj tau ib zaj dab neeg uas yog kev tshwm sim txog dab phim nyuj vais no yuav coj tuaj mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke rau saum huab saum cua no thiab. Mas zaj no mas yuav yog ib zaj uas zoo mloog thiab yuav yog ib zaj uas txaus ntshai kawg nkaus li. Es nws yuav hais txog kev mus tua nyuj qus tsis xyuam xim raug dab phim nyuj vais tom no. Es yuav muab zaj no tuaj mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke li txhua txhua hnub thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es nej cov niam cov txiv thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg nej sawv daws nej ho ua siab ntev nrog kuv sib caum mloog zaj no thaum lub hauv paus no kom mus txog rau thaum xaus seb kuv ho yuav tham zaj no, yuav piav zaj no tau lom zem mus zoo li cas. Mas hais li ntawd tej zaum zaj no yuav yog tom qab thaum tsov rog Vaj Pov ntawd lawm, ntshe yuav yog nyob rau thaj tsam li 80 tawm los mus rau 1990 no lawm. Rau qhov thaum ntawd mas yeej muaj cov phom AK lossis nim no cov phom tsov rog no los mus rau phom dub phom kas las npis tej no lawm. Ces kuv xav hais tias yuav tsum yog nyob rau thaj tsam li tom qab tsov rog Vaj Pov no lawm no na. Ces nyob rau thaum ntawd mas lub roob no lawv yeej hu ua roob Hav Nyuj Qus no xwb. Ces ntawm lub roob Hav Nyuj Qus no mas yog ib lub roob loj loj siab siab tas zog na. Ces dej tej ces yeej nyob plaub hauv taw tag deb deb tas zog. Tiam sis nyob rau ntawm lub roob Hav Nyuj Qus ntawd mas yav siab rov saum no muaj zaub. Ces feem ntau tej zaum cov zaub uas nim no cov nyuj qus tej tej tsiaj uas noj zaub nyob rau sab ntawd ces tej zaum nws yeej noj zaub nyob rau theem siab saum no xwb. Ces nyob rau saum no mas ho teev muaj ib lub pas dej tsis loj pes tsawg no na. Ces ntshe cov tsiaj ntawd tag nrho cov nyob rov rau sab saud yeej los mus haus lub pas dej ntawd xwb. Rau qhov hais tias yog yus nqis ntawm lub pas dej ntawd mus rau puag hauv taw cov dej hauv xwb, koj mus ko taw nqis no hauv nqis hav xwb lauj, koj tuaj yeem siv sij hawm li 5 xuab moos nkaus mam li nqis mus txog rau puag hauv taw hauv lub roob ntawd mas loj thiab tsis loj los deb npaum li ntawd thiab ntxhab ntxhab tas zog. Koj nce hauv tuaj ces koj siv sij hawm thaj tsam li 8 xuab moos nkaus mas koj mam nce tuaj txog rau puag saum lub ncov roob saum no. Ces thaum no ces lub roob no mas yog ib lub roob uas muaj tsiaj thiab muaj nyuj qus heev li. Rau qhov hais tias cov nyuj qus no ces koj mus zov tua ces koj yeej tsis zov qhov twg li no na, tsis zov kab tsis zov dab tsi li. Mus ces mus ua tib lub lawj rau lub hawv ntawd xwb, ces mus zov lub hawv ntawd xwb. Ces yeej nyuag qa nyuj qus qa kauv qa sai qa tsiaj txhua yam nyob rau lub ncov roob ntawd ces yeej los mus haus lub pas dej ntawd tag. Luag yeej tsis xum nqis mus haus cov kwj ha puag hauv, rau qhov nyob rau sab hauv mas yeej tsis muaj dej. Nim no yeej tsis muaj zaub ces muaj dej xwb ces koj mus txog puag hauv tsis hais tsiaj tsis hais yus na, koj nce ntawd mus txog, nqis ntawd mus txog puag hauv xwb ces yus twb sab txaus, nce rov qab tuaj noj zaub saum no xwb ces sab txaus lawm. Ces qhov no mas tej zaum yog cov laus lawv yeej xav li no, rau qhov lub uas nim no caj qaum roob ntawd thiaj li muaj cov nyuj qus los coob npaum li ntawd los mus haus nim no lub hawv ntawd. Ces thaum no ces thawj ntsug na yeej yog tim tus leej txiv thiab. Tim tus leej txiv thawj ntsug ntawd lawv mus mas nim no lawv tsis tau ntsib na. Tiam sis qhov uas lawv tsis ntsib no ces yog vim muaj tus leej txiv ntawd nrog lawv mus. Ces tus txiv lossis tus leej txiv no no mas nws txawj nws paub hais txog lub hav zoov ntawd zoo, hais tias yuav caiv dab tsi dab tsi. Ces tus tsiaj uas nyob rau lub nim no roob ncov roob uas hawv nyuj qus no no ces yog koj mus koj tsis thab nws, nws tsis los thab koj ib sim no. Ces yuav yog hais tias tus neeg uas paub hais tias yuav caiv yam no yam no mas mus mas thiaj li tsis ntsib xwb. Rau qhov yus mus yos hav zoov hav tsuag ces yus yuav ua txhua yam ne, ua noj ua haus los tua tau tsiaj ces tseev los mus nim no plhov los mus ua ub ua no ces yog koj yog ib tug neeg paub paub txog lub hav zoov ntawd zoo koj caiv hais tias txhob ua li no li no na no mas thiaj li xwb, ho yog koj tsis paub ces mag txhua tus. Ces thaum lawv mus thawj zaug ntawd ces tus me nyuam uas tom qab no lawv tuaj mus raug ntawd, lawv cov phooj ywg lawv tuaj mus raug ntawd ces tus ntawd tej zaum tab tom thaj tsam 25 xyoo xwb. Ho tus leej txiv ces thaum ntawd yeej 40 tawm xyoo ze 50 nyob lawm. Ces lawv tuaj ces kuv yuav tham me ntsis txog qhov uas lawv tuaj no seb lawv tuaj ua li cas. Lawv tuaj mus txog ces lawv tuaj mus tua tau ib tug nyuj qus, ces thaum ntawd mas lawv cov niag laus ces lawv yeej tsis tua nas tsis tua tsiaj me ne yom. Yog tua nas tua tsiaj me no tej zaum tus tub ntawd yuav paub thiab os, tiam sis mas lawv tsis tua li. Ces tuaj ces cia li tua tau ib niag nyuj qus tom lub hauv tod ces cia li coj niag nyuj qus ntawd coj los mus tseev. Ces coj los mus tseev ces thaum uas yuav muab cov nqaij coj los mus ua noj ces lawv hais zom zaws hais tias yuav muab ci, muab ib co ci no ces tus leej txiv ntawd thiaj hais rau lawv hais tias, ci los tau na, tiam sis mas lub hav zoov no mas caiv me ntsis os. Sawv daws yuav tau txhob muab cov nqaij ko chob ci na, yuav ci los mus txiav pas zoo zoo los mus cuam zoo zoo es mam ci xwb. Thiab uas nim no ci cov nqaij ko rau hauv mas txhob pleev kua txob li na. Ces tus leej txiv txawm hais li no rau lawv, ces lawv txawm ua li no ces tsis paub lauj, tsis paub hais tias yam tsiaj ntawd tsuas kom yog koj muab tus pas chob rau qhov nqaij xwb na, ces yam tsiaj ntawd tus tsiaj uas nyob rau qhov ntawd yeej tsis nyiam na. Ces thaum no ces lawv kuj ua li ntawd ces thawj zaug ntawd lawv tuaj ces tua tau niag nyuj qus ntawd xwb ces lawv cia li rov qab lawm. Rov qab los txog tsev ces o, niag hluas tus tub ntawd muaj phooj muaj ywg coob lawm ces txawm los mus tham qhia rau phooj ywg. Ces lawv cov niag phooj ywg ntawd thiaj li taij tus hluas lossis tus tub no mas lub npe hu ua Hawj no na, thiaj taij tus hluas Hawj no, tus tub Hawj no heev hais tias kom yawg twb pom qab lawm ces kom yawg kav tsij coj lawv mus xwb, mloog li yawg tham mas nim no yuav muaj siab heev li. Ces thaum no yawg ua tsis tau tes ces yawg thiaj li hais tias yog li ces npaj tso, nim no tag kis peb tsis tau mus ces nag kis no npaj txhu kom ntau os, thiab nim no kav tsij yeej meem npaj taub ntim dej na, nce qhov no puag saum lub ncov roob saud ces tsis yooj yim lawm. Nce li 8 xuab moos tsis muaj ib qee dej haus ntag ces yuav tsum tau npaj dej, npaj uas taub ntim dej peb mus ce dej puag pem taw roob mas thiaj yuav mus txog. Ces yawg thiaj tham li no rau lawv ces lawv thiaj npaj ces o, npaj zaum ntawd lawv mus ces feem ntau lawv yeej npaj mus tua nyuj qus xwb ces lawv yeej nqa phom luam xwb no na. Cov niag thaum ub mas niam txiv ib yig no yeej phom yuav luag txhua tes ntag. Lawv thiaj rov qab los, lawv sib tham li no tag ces tus tub rov qab los mus txog tom tsev. Los txog tom tsev no ces yawg thiaj los mus yaum yawg txiv dua hais tias txiv, kuv cov niag phooj ywg hais tias nim no lawv xav mus yos hav zoov rau puag lub hav zoov uas nim no pem qhov peb tua nyuj qus pem, ua li koj puas khoom coj peb rov qab mus? Ces niag leej txiv los ntshe nws laus lawm thiab ces ntshe nws nkees mus thiab los ua cas lauj. Nws thiaj txawm hais rau niag tub hais tias, o, sab dhau heev lawm ces lub hav zoov pem ces ib xyoos no ces kuv tsuas mus li ib zaug xwb. Ces yog nej yuav mus ces saib nej mus nej xwb lauj, kuv tsis mus lawm, mus tsis tau lawm. Ces niag leej txiv txawm hais li no rau tus tub ntawd, ces thiaj hais tias yog li ces ntshe cov niag phooj ywg hais heev dhau lawm ces ntshe kuv yuav tau coj cov niag phooj ywg mus. Ces thaum no ces tus leej txiv thiaj li hais rau tus tub no hais tias ua no na me tub na, nim no nej cov hluas nej yuav mus rau puag pem lub hav zoov pem mas nej yuav tau cav li no li no. Ces tus leej txiv los ho tseem tsis qhia kom meej kom ntxaws rau thiab lauj, hais tias caiv tsis pub ci nqaij chob nqaij ci. Nim no los mus rau caiv li peb mus ntawd kuv kom nej caiv, caiv tsis pub nim no muab kua txob los mus pleev tej nqaij tej, nim no mam li muab ci. Mas ob yam no los mus rau tej uas plaws kav theej tej nej mus pom yog hais tias ntsuas ntsuas zoo li yus muab dam yus muab ntswj ntawd na, ces kom txwv txhob kov thiab, zoo tshaj ces yuav tau lug kom deb. Ho mus txiav taws txiav xyoob tej los txiav kom tus tus, tsis txhob hais tias txiav txiav yuav tus es cia li muab dam. Thaum ho txiav tau taws lawm los yog ib leeg ho kwv tsis tau, yuav tau hais ob leeg mus kwv, es tsis txhob muab luag hauv av na. Ces tus leej txiv yeej qhia li no, tiam sis yawg ho qhia qhov niag hais tias kom ci nqaij ntawd yawg ho qhia tsis meej tsis ntxaws no na. Los sis yog thaum ntawd yawg yeej xav hais tias yeej meej meej lawm ces tsis nco xav hais tias lawv yuav ua li ntawd thiab no lauj. Ces yawg ho txawm tsis qhia li ntawd. Tiag tiag mas yog hais tias zoo li peb niam no mas yus twb paub li ntawd mas yus tau hais tias kom txhob muab tej pas tej chob tej nqaij no na. Mas yog qhia li no mas tej zaum yuav tseeb dua. Ces tus leej txiv cia li hais tias kom txhob chob uas nim no nqaij ci xwb. Ces o, thaum no ces qhia li no tag rau niag hluas ces tag kis xwb na. Sawv ntxov tsees xwb ces cov phooj ywg lawv muaj li peb leeg tuaj mus ntxiv nim no Hawj thiab ces muaj plaub leeg. Ces lawv tuaj sawv ntxov tsees tuaj mus txog tom Hawj lawv tsev ces lawv mus, tuaj txog ces npaj ces lawv yuav mus. Ces tus leej txiv twb rov qab qhia ib zaug li ntawd rau lawv dua thaum lawv ob peb leeg tuaj ntawd. Tiam sis zaum ntawd ces nws ho qhia nws lub ntsiab ces nws yeej xav qhia tias nyob rau lub hav zoov ntawd ces muaj tus phim nyuj vais nyob rau ntawd. Ces thaum no ces nws thiaj qhia li no rau lawv ces lawv paub tas ces lawv mus ces lawv yeej ceev faj thiab no los mas. Lawv teb ntawm zos ntawd mus txog ntua puag saum lub ncov roob, thaum ntawd lawv twb coj hluas mus kev ua ua tau xwb ces lawv mus thaj tsam li 6 xuab moos tawm 7 xuab moos kiag xwb ces tij nkaus lub ncov roob ntag. Lawv tuaj ces tsis paub has hais li, thaum ntawd ces tej zaum hnub twb tsis tau tawm no ces ntshe yuav yog tav thaj tsam li 6 moos tawm me ntsis ntawd tuaj mus txog ntua rau puag saum uas nim no lub ncov roob xwb ces yeej mus ua tsis tau dab tsi li lawm no, mus npaj tau lub chaw pw thiab tua tau ib ob phom nas coj los mus noj xwb. Ces thawj hnub ntawd ces lawv tuaj mus txog lig lig ces lawv uas nim no txawm tsis tau mus saib hawv tej, txawm uas tsis tau mus tua nas tej, tuaj txog ces lawv yeej ntim me ntsis mov thiab ces lawv tuaj mus ua hmo tsuag tsuag noj tag nrho xwb ces tsaus ntuj lawm, tua tsis tau nas ces hmo ntawd ces lawv pw, tag kis sawv ntxov tso mam li mus saib hawv. Ces thaum no ces lawv thiaj pw hmo ntawd ib hmos ntsiag to. Tag kis sawv ntxov ces thiaj li hais tias nim no kom ob leeg mus saib hawv tso, ob leeg mus tua nas. Ces thaum no ces Hawj thiaj li coj ib tug hluas ntawd lub npe hu ua Teeb no, coj nkawd ob leeg nkawd mus saib lub hawv. Tuaj mus txog nram lub hawv nram no mas tsis paub hais li, hneev log laig ho tshiab khiv li xwb. Yeej hais tias lub hawv no ces cov nyuj qus cov tsiaj no ces yeej tsis los tsis muaj nyas li. Hmo ntuj los los, hmo ntuj los yeej los tsiaj hmo ntuj, nruab hnub los los tsiaj nruab hnub, tsiaj loj tsiaj me los los li. Tiam sis yog koj yuav tua nyuj qus no ces koj yuav tau txhob tus tua phom koj tuaj mus zov ces koj ua twj ywm xwb. Ces feem ntau mas cov nyuj qus feem ntau mas los thaum yuav luag tsaus ntuj ntawd los coob dua ntais. Ces thaum no ces nim no nkawd tuaj mus saib lub hawv no tag li no ces nkawd txawm rov qab los tim chaw tim no, nkawd tuaj mus kho lub lawj muab xov zoo zoo rau tag kom yus tuaj mus zov los kom tsiaj txhob pom yus. Nkawd txawm rov qab los mus tim chaw tim no nkawd tsis tua ib tug tsiaj dab tsi li no, pheev ua ze rau lub hawv ntawd ces yeej tsis tua phom li. Los mus txog tim no ces nim no thiaj tias yog li ces ib chim ces tso ob niag mus zov, tso ob niag mus yos tua nas tua uas nim no tsiaj tim tej. Ces thaum no lawv los mus nyob ntawd ib chim, tej zaum tav ntua thaj tsam li uas nim no 2 moos ntawd ntag ces hais tias nim no tshaib plab thiab ces yuav ua su noj tsuag tsuag tso es ob niag uas yuav mus zov hawv nkawd yuav mus. Ces thaum sawv ntxov ntawd ob tug hluas uas nkawd nyob sab tim no ces nkawd twb mus tua tau nas no. Nkawd mus tua tau nas ces ho tsis tau muab tseev ces los txog rau thaum yuav tav su ntawd ces thiaj hais tias kom muab coj los mus tseev tso nim no ua su noj. Ces ib tug hluas ntawd txawm muab nas coj los mus tseev ces twb hais tias nim no uas cov laus hais li ntawd ces kom txhob muab hlawv no na es muab plhov, muab uas nim no plhov hauv qhov tshauv na, rau laum qhov tshauv li tej laus hais, muab dej ntub ces koj muab uas nim no hlib cov tshauv kub kub ces koj muab npog rau hauv. Ces ib pliag kom nws kub kub ces cov yeej cuag nkaus li koj hlab xwb thiab ntag no na, rau qhov tsis muaj uas nim no dej los mus hlab ces ua li ntawd niag nyob saum roob siab siab ces yuav tau txuag dej thiab. Ces thiaj muab cov nas coj los mus rau laum qhov tshauv tsuag tsuag ces thiaj li muab dob. Muab dob tas ces niag nas ne dawb paug tsis ntxim qab li uas nim no yus pheej tseev tseev nas yus pheej muab hlawv ntawd. Ces lawv thiaj hais tias nim no niag twb ho tsis muaj plaub lawm ces muab hlawv kom tus nas su tso es thiaj li ntxim qab thiab kom nws daj zog me ntsis tso thiaj ntxim qab. Ces tej zaum twb tsis muaj plaub lawm ces hlawv li ntawd los nyaj yuav tsis tsw ces nyaj tsis ntshai. Ces lawv thiaj li txawm muab hlawv ntawd na, ces muab hlawv ces nyob hauv qhov cub ces niag kub kub tes ces ib yawg hluas ntawd txawm mus txiav tau ib niag me nyuam kav pas xyoob luaj ntiv tes no coj los mus ntxig rau chob niag nas qhov ncauj. Muab chob qhov ncauj rau puag nram plab ces txawm muab plhov hauv qhov cub. Ces hais li ntawd tej zaum yog txhaum ces txhaum kiag qhov uas nim no yawg muab tus pas ntawd coj los chob rau lub qhov ncauj na, es chob cov nqaij ntawd. Ces lawv kuj ho tsis nco xav hais tias muab chob li ntawd xwb twb tsis yog muab ci, ces nyaj yuav tsis ua cas thiab no na. Ces yawg txawm muab chob li ntawd ces muab plhov tas, yawg tsis tsw dab tsi li ces tej zaum yuav tsis yog tim qhov lawv plhov no. Muab plhov tag ces txawm coj mus phais, phais tag coj los mus ua su noj tag ces ob yawg txawm mus zov puag tim uas nim no lub hawv nyuj qus tid, ho ob niag nyob tim no ces nkawd txawm mus tua nas. Ces ob niag uas mus zov hawv nyuj qus tid ces ob yawg mus txog ces mus zaum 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 hnub poob tsaus ntuj ib tsam, ntsiag to xwb tsis pom ib tug tsiaj los li ntag, nyuj qus los tsis paub xyov nyuj qus dua twg tas du lug tsis muaj dab tsi li. Ob niag thiaj xav tias npab tsis yog wb tsis txawj saib cua es ntshe cua ntaus ntxhiab tsiaj hnov lawm los ua cas tsiaj loj tsiaj me los tsis los li. Ob, thaum no ob yawg tuaj mus zov ntev tsis muaj li ces ob yawg thiaj rov qab los. Rov qab los mus rau tim chaw tim no ces lawv rov qab los mus noj hmo tag ces tseem ntsiag to xwb no. Thaum ntawd mas yeej tsaus ntuj tsaus teb nti lawm. Ua cas thaum uas lawv twb yuav npaj pw lawm no na, ua cas txawm hnov zoo li twm nqov pem sab tim lub niag hawv uas ob niag mus zov tid, hnov nqov kiag ob peb suab sib teb sib law liag tid tuaj ces thaum no ces ob niag nyob tim no thiaj hais tias, Ob yawg, ntshe yog nyuj qus los mus haus dej lawm. Ces thaum no ces ob yawg tim no ces nim no thiaj li npaj tsuag tsuag phom. Ob yawg thiaj rov qab hlo mus rau puag tim lub hawv tid ntag no na. Ua cas thaum ob yawg mus kiag ntawd ces ntsiag to tsis hnov nqov tsis hnov ua cas li lawm. Mus txog ntua saum lub lawj saud ces ob yawg mus zaum kiag saud nce kiag zaum kiag saud, ib nyuag pliag tej zaum thaj tsam li uas nim no 10 tawm nas this ces ntsiag to tsis hnov nqov tsis hnov ua cas li. Thiaj hais tias, Ab, tsis yog uas nim no wb tuaj yog wb ua khaub tej nrov nrov, nim no cua tej ntaus ntxhiab mus es ntshe cov niag nyuj hnov los ua cas ho cia li tsis los li lawm thiab. Ib yawg hais tias, Ua twj ywm tej zaum los ze no ces tej zaum uas tsis nqov lawm xwb. Zov zov ib nyuag pliag ntev tsawv tsis pom li ntag no na. Ces ob yawg thiaj txawm hais tias, Tsis los lawm ces tej zaum li cas los ntshe khiav tas lawm. Ces ob yawg thiaj txawm rov qab nqis, yuav rov qab los mus rau lawm puag tim chaw tim no. Ob yawg nyuam qhuav los dhau plaws lub hawv nyuj qus ntawd ntshe thaj tsam li 100 tawm mev xwb, ua cas txawm sim hnov zoo li kauv tshe tshe tom lub hawv tod tuaj thiab. Thaum no ob yawg thiaj tias, Ob yawg, tsis tau tua nyuj qus ces kauv los hau lawm ntag, kauv tshe tshe tod ces tej zaum kauv los tod, rov qab mus tso seb uas puas pom. Ob yawg thiaj rov qab hlo los txog ntua qhov uas tshwm plaws koj ntsia pom lub hawv tod, ob yawg tso kiag teeb tom no rau ces tib nkawg qhov muag, tus tod ces tus kauv ntag no na. Ob yawg nyob tom no xuas phom rau teb rau ces tus kauv cia li ntog kiag rau tod. Thaum no ces ob yawg thiaj li ceev nrooj mus khaws tau niag kauv tuag tug kauv dub no na. Cov kauv dub ntawd mas yeej tsis tshua loj no. Ces ob yawg mus khaws tau niag kauv dub ntawd ces thiaj muab pav tsuag tsuag rau ib yawg khuam los. Ces nkawd nqa niag kauv ntawd los ces los mus txog rau tim chaw tim no. Ua cas tsis paub hais tias xyov yog niag kauv ntawd los txog tim chaw tim no ces ntshe uas lawv rauv tawm ntshe ntsa zoo ntawd los ua cas. Cas los mus txog tim no mas tus tseem luaj nkaus li tus qub ntag tiam sis mas tub liab ploog lawm no lauj. Tsis zoo li tus uas thaum nkawd tua tid es tug dub nciab li ntawd muaj tso liab tsawv xwb, tiam sis los mus txog tim no ces tug liab ploog lawm. Ob, thaum no ces nim no lawv thiaj hais tias ua cas niag kauv no tug liab ploog li no lawm. Ob niag uas nyob tim no thiaj hais tias, tej zaum los txog tim no rauv taws ntsa ntsa zoo li ntawd xwb, ces npaj tso muab tseev ua hmo, tsis muaj dej thiab ces muab luam niag tawv tawm tso, nim no npaj peb muab tseev ua hmo xwb. Ces thaum no ces thiaj hais li ntawd ces thiaj li txawm tso ib tug mus txiav hlua, txiav hmab coj los muab dai tso thiaj zoo luas no na. Ces yawg thiaj mus txiav tau txoj niag hmab los txog ces yawg muab dai cia rau ntawm niag uas nim no ceg ntoo ces npaj yuav luas ntag no ces yawg txawm los mus hov riam lawm. Yawg rov qab mus txog ua cas mus tuav niag kauv kiag ntawm sab ncej puab tes ua cas zoo li su tej lub tej lub pob, tej zaum luaj nkaus taub nti taw xoo ntag no na. Cas tus kauv ntawd cia li txawv txawv ho cia li su li ntawd ces yawg thiaj hais rau cov niag hais tias, cov yawg, ua cas niag kauv no, nim no cov niag nqaij ho zoo no es puas noj na? Cov niag thiaj los mus saib ces ua cas niag kauv ntawd cia li su no, cov niag nqaij cia li su tej lub tej lub tej lub ces thaum no ces ua cas txawv ua luaj tsis tau pom dua li. Ces cov niag thiaj tias kav liam, nyob puag pem hav zoov deb deb ces kav liam tsis noj. Lawv thiaj rov qab muab niag kauv ntawd txo ces txawm muab coj mus pov rau, tsis pov deb thiab no, pov rau ntawm qhov niag lawv pw ntawd ua ib qho nyuag nyuam uas hav ntxhab nplav ntawd rau hauv ces nyob rau hauv muaj ib tsob niag hauv paus xyoob qhuav nyob rau hauv ces lawv txawm coj mus pov rau nram tsob niag qab xyoob nrad. Ces nyob nrad mas yog leej twg fus khaub fus ua tsi nrov rig ruag nrad mas yeej hnov no na. Cov yawg muab coj los mus pov rau nrad tas ces cov yawg rov qab los mus ua hmo noj, noj hmo tag ces ua cas lawv twb npaj pw lawm no ces ua cas txawm hnov zoo li ua rig ruag rig ruag rig ruag rig ruag nrad ntag. Ob, pab yawg, tsis yog muaj dab tsi los mus noj niag kauv nrad pob? Ces thiaj hais tias kom nqa phom tso rov qab mus tsom seb yog dab tsi, tsam yog plis yog puam yog tsov tej. Cov niag thiaj rov qab nqa phom plaub leeg ntawd na, lawv thiaj rov qab nqis hlo ntawd rau nrad no, ua cas du lug xwb, yog muaj tsiaj tej los mus noj tus kauv ntawd mas koj tsom mas yuav tsum pom qhov muag na, hmo ntuj mas pom zoo zoo na. Ces cov niag thiaj nqis kiag mus txog nrad no, ua cas pauv niag kauv lawm tsis pom li lawm. Saib hais tias tsam ib pliag yog tsov tej los mus muab luag lawm. Saib los cov niag nplooj qhua nws yeej tseem nyob nws zoo tsis pom ib txoj kab hais tias yuav muab luag qhov twg mus. Thaum no ua cas niag kauv cia li pauv li lawm lauj. Ces thaum ntawd ces lawv nrhiav nrhiav saib saib ib nyuag pliag ces cov niag txawm rov qab los. Rov qab los rau lawm pem chaw pw hais tias pauv lawm ces kav liam, peb twb tsis noj ces kav liam. Ces cov niag rov qab los mus ces nyuam qhuav nce kiag ob peb ruam xwb no na, tej zaum thaj tsam li 10 mev ntawd xwb. Ib yawg txawm rov qab tib tsom teeb rau nrad no ua cas txais tib nkaug qhov muag liab ploog nrad tuaj. Thaum ntawd ces qhov uas tsom pom lub qhov muag ntawd tej zaum siab kawg los tej zaum thaj tsam ib ncav tes xwb ntag no na. Yawg thiaj li qw kiag cov niag hais tias, Cov yawg, nej saib nrad seb zoo li ib tug dab tsi nrad. Cov niag thiaj rov qab tsom kiag teeb sawv daws los mus tig ntsia kiag nrad na, tus nrad yuav tsum yog ib tug tsiaj lawm xwb, yuav tsum yog tus nrad los kwv tus kauv lawm, ntshe yog kwv rau saum ntoo lawm. Ces thaum no ces cov niag los twb tsis paub hais tias tsiaj saum ntoo es yuav muaj tus dab tsi yuav loj es los mus kwv tau kauv. Loj kawg los ntshe tsuas tus mab dais xwb es yuav ua cas kwv tau tus kauv rau saum ntoo, tej tsiaj ntawd twb tsis noj nqaij. Cov niag rau ntua phom rau pem no ntag no na, tib teb rau ces ua cas tag nrho ntawd ces cia li hnov nti ri ruaj ri ruaj ri ruaj ntawd ces cov niag thiaj li ceev nrooj rov qab mus txog ntua rau nram qhov uas lawv muab niag kauv niag no pov rau nrad nram qhov lawv tua tus tsiaj ntawd. Ua cas du lug tsis pom dab tsi li ntag no na. Nrhiav npaum cas los tsis pom ib taw ntshav li, nyob pem no xuas phom luam rau ntag no lauj, phom AK rau ntag, du lug tsis pom dab tsi li ces nrhiav muaj nrhiav txaus tsis pom ces rov qab los, rov qab los mus rau pem chaw pem no. Txawm rov qab los mus kho qhov cub ces los mus zaum sib tham. Sib tham ces tsis nco hais tias yuav yog tus tsiaj ntawd los mus ua li ntawd rau lawv thiab no lauj. Zaum zaum ib nyuag pliag ces ib yawg hluas uas lawv tuaj ntawd yawg sab plhu no na. Cov niag ntsia ces muaj ib yawg uas ntsia ces ua cas yawg sab plhu ces zoo li ntshav liab vog. Yawg thiaj li hais tias, Yog koj sab plhu ua cas na, pom khawb los ua cas? Thiaj tsom teeb rau lawv sawv daws thiaj saib no, sab plhu ntawd los ntshav liab vog ho tsis pom ib qho nqaij to li ntag no lauj. Ces thaum no ces cov niag mam li poob siab qhov ntawd lauj, pom cov ntshav ntawd ces mam ntshai lauj. Ces thiaj li rov qab los mus sib cav ces ib niag mas hais tias tej zaum uas nim no lawv tua niag tsiaj ntawd rau saum ntoo ces ntshe yawg mus ncaj ces ntshe ntshav nrog los xwb, tiam sis nug yawg, yawg hais tias yeej tsis hnov na, yog ntshav nrog los mas yuav tsum raug li uas tej dej nag tej raug yus es yus yuav tsum hnov txias lossis hnov raug yus na, yeej tsis hnov li. Ob niag ces yeej hais tias tsis khw lawm, rov qab xwb, tu nra rov qab. Ces thaum no ces sib cav sib cav li ntawd ces thiaj hais tias ntshai lawm thiab ces kom lawv tu nra rau rov qab los tsev. Ces lawv thiaj li rov qab tu tsuag tsuag nra ces tab tom npaj kiag thaum lawv yuav sawv los ntawd ntag no na. Ces yawg uas nim no yawg sab plhu los los ntshav ntawd thaum ntawd yawg thiaj li ev kiag yawg pob nra ces yawg sawv tsees ces thaum uas yawg tib ntiag sawv ntawd ces zoo li nim no yawg txawm tu sawv plab los xyov ua cas li lauj. Ces cia li mob kiag yawg lub plab ib zaj ntawd ces nim no yawg cia li rov qab zaum ntua ces cov niag thiaj tias ua cas, xyov yog ua cas tsis yog kuv tus sawv plab tus leeg plab los ua cas. Ces thaum ntawd ces cia li zoo li mob heev zus heev zus no na, ces cov niag thiaj tias, Ub, tsis tau, yawg tej zaum yawg tu leeg plab lawm. Ces thaum no ces cov niag sib tw muab zaws, zaws npaum cas los yawg yeej nti cuag nkaus li uas nim no tej laus hais tias tu leeg tu leeg no na, tu leeg tej yus tej plab hlaub tej yeej nti npaum nkaus li ntawd ntag no na. Ces thaum no ces yawg yeej pom rawv plab xwb ces tsis pom qab ua cas li ces tsuas yog hais tias zaws tas zog xwb. Tib pliag ntawd xwb ces yawg ntsej muag daj tag li ntag. Ces kiag tom qab thaum yawg ntsej muag daj daj ntawd ces zoo li yawg ces cia li zog ntaug zus ntaug zus no na, koj tuav yawg ces koj yeej paub tias yawg zog ntaug lawm. Ces tib pliag ntawd xwb ces qi muag kiag ces zoo li siav tu nrho tam sim. Ub, thaum no ces cov niag ces ntshai tsis ntshai mas tsis pom qab ua cas li ces thiaj hais tias lawv twb peb leeg ces kom ua nim no muab yawg ev tso sawv daws rov qab mus nram zos, li cas los tuaj ua ke, sawv daws yuav tsum mus kom txog ua ke. Ces thiaj li hais tias lawv twb peb leeg tsis yog tias ib leeg, peb leeg ces sawv daws sib pab ev. Thiaj li muab yawg nog kiag rau saum Hawj nraub qaum ces Hawj thiaj ev yawg no na. Hawj ua ntej loo ces ob niag lawv qab ntag. Ub, yawg twb ua nim no zoo li yawg twb tuag lawm no lauj. Ob yawg ntsia nram no ces ua cas thaum lawv los ces ob yawg yeej tsom teeb rau yawg nraub qaum nram no tuaj no na, ua cas zoo li yawg taub hau pheej co tas zog li, ho zoo li tes taw pheej co tas zog. Ob yawg thiaj hais tias, Npab, tsis yog yawg tsis tau tuag pob. Ob yawg thiaj hais rau Hawj hais tias, Hawj, muab yawg txo nqis seb ua cas zoo li yawg tseem nti nti. Hawj thiaj muab yawg txo kiag nqis, hu npaum cas los yawg yeej tsis hnov, tug ntsej muag daj rhuv zoo li tus neeg tuag lawm tiag. Muab yawg tsa los los tej caj dab tej yeej poob tas, tej tes tej taw tej yeej poob tas, zoo li tus neeg tsis muaj sia lawm tiag. Thiaj li hais tias, Yog li tej zaum wb qhov muag txaij xwb rov qab muab nog es. Thaum ntawd lawv yeej ntshai lawm no, lawv yeej ntshai lawv tus neeg lawm thiab no. Cov niag thiaj rov qab muab nog kiag rau Hawj es los kiag ib nyuag pliag nram qab xwb ces Hawj txawm hnov nti ntag no na. Hnov nti zoo li tus neeg tseem muaj sia nti ntag ces thaum no ces Hawj tsis tau luag ev lawm. Hawj thiaj hais rau nkawd hais tias, Ub, ob yawg, nim no ua cas zoo li yawg tseem nti nti a? Ces thiaj muab yawg diaj npaum cas los yawg tsis hnov ces thiaj hais tias yog li ces tsis tau luag li ces kav liam muab yawg tso rau ntawd. Ces thaum no ces cov niag muab yawg txo kiag rau ntawd ces yuav khiav los tsis pom qab hais tias yuav ua cas thiab ces ib niag thiaj hais tias, Ob, tej zaum yawg nqhis dej dhau lawm ces dej deb thiab ces ua no, peb ua sib ua luag tso mus nqa dej los rau yawg haus, tso nim no yeej deb heev thiab ces peb mus tsuag tsuag na, mus tsuag tsuag tso kom thaj tsam li 3 xuab moos kiag kom peb mus txog ntua hav dej tso. Peb rov qab nce 3 xuab moos tuaj kom txog, yawg nqhis dej heev lawm ces mus nqa dej rau yawg tso. Ces cov niag txawm dag kiag li no ces cov niag txawm khiav los mus. Khiav los ces thaum uas nim no lawv los tsis tau txog hav dej ces yeej tsis hnov dab tsi no na, yeej ntsiag to, tsis hnov dab tsi li ntag. Cov niag khiav los ces tsis yog los 3 xuab moos ho nqis los ces 5 xuab moos nkaus. Thaum ntawd ces twb yuav kaj ntug cov niag mam nqis los mus txog hav dej. Ces los mus txog ntua rau hauv no ces nqhis dej tas zog ces cov niag los mus haus tsuag tsuag ib leeg ib pas dej tag nrho xwb ces nim no cov niag ho txawm tsis nco qab dag lawm thiab lauj. Thaum ntawd ces los mus ze zos lawm ces zoo siab no los mas, ces ho tsis nco qab dag xav hais tias tej zaum li cas los ntshe yuav tsis caum cov niag los lawm. Yog hais tias cov niag ho cia li lam dag kiag ib lo hais tias ub ce dej mus rau yawg, es cov yawg ces rov qab ce kiag ib raj es cia li khiav los mus tsev no ces ntshe cov yawg dim no na. Ces cov niag ho tsis dag li ntawd lawm thiab ces haus dej tag nrho ces cia li nqa hlo phom ces mus no ces sawv tsees ces cia li los mus txoj kev los mus tsev lawm. Thaum uas lawv los ntawm lub kwj ha ntawd rau nram lawv zos mas tseem siv sij hawm li 2 xuab moos thiab no na. Tiam sis tej ntawd mas yeej yog hav zoov uas nim no chaw ua noj ua haus neeg mus liaj mus teb yeej tuaj mus txog tej ntawd, neeg yeej tuaj tuaj kev du lug lawm, tsis yog hav zoov loj tsis txaus ntshai lawm. Ces cov niag sawv tsees los dhau plaws nim no tus kwj ha ntawd ib nyuag qhov pem toj zog tseem hnov dej nrov zuj zuag nram no no na. Ces ua cas tam sim ntawd xwb ces cia li hnov yawg lub suab ces hu ntxhe laws ntawm tus dej ntawd sab tid kiag tuaj xwb. Nyob ntawm tus dej ntawd sab tid mas yeej ua ib sab niag hav ntxhab nplav tid no na. Ua ib plag niag ntxhab nplav tid ces ua cas cia li hnov kiag yawg lub suab ntxhe laws tid tuaj ntag. Cov yawg, nqa dej tuaj haus! Hnov ntxhe laws li no tid tuaj ces cov niag nres zog mloog rov qab hu kiag ib suab ntag. Cov yawg, nqa dej tuaj haus! No ntag ces cov niag mloog ub lub suab tid zoo li yog yawg lub ntag. Ua cas yawg txawm sis los txog tid lawm los ua cas? Ces ob niag thiaj hais tias, Ub, ntshe rov qab mus seb puas yog yawg pob, tsam ib pliag peb muab yawg tso pem yawg tshaib plab yawg nim no nqhis dej yawg rov qab los txog ntawd los yog ua cas? Tsam peb mus txog tsev yawg ho los txog hais tias peb tsis tos yawg no es cov laus ho yuav muab peb nplua ne. Ces thaum no ces ob niag thiaj hais li ntawd. Ib niag thiaj hais tias, Tsis mus li lawm na, mus ces neb mus xwb, kuv tsis mus, mus txog yuav nplua nyiaj npaum cas los kawg mas them xwb. Ces thaum ntawd ces ob yawg yeej cav ntag no na, cov niag yeej sib cav ces ob yawg ob leeg ces lawv pheej sib cav ces zoo li ob yawg pheej yuav los no ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces cia li pauv kiag lub suab tid ua lub suab kauv tshe. Cia li ua kauv tshe ces ntxhe laws ntxhe laws tim no tuaj. Ces thiaj hais tias, Ub, ob yawg, tsis yog yawg li ntag, neb mloog me, tsam no twb tsis hnov yawg lub suab hu lawm, lub suab kauv tshe tid lawm xwb yuav mus li cas? Ces thaum no ces cov niag thiaj rov qab hlo khiav los ces kuj ho muaj hmoo thiab no los mas, cov yawg los mus nto plaws qhov ntawd xwb ces nim no ib yawg hluas uas ntawm lawv peb leeg ntawd txawm mob plab kiag, zoo li yawg txawm cia li pib mob plab zoo li plab sawv hliav no na. Ces yawg cia li pos plab ces yawg thiaj hais rau cov yawg tias, Ub, cov yawg, cov kuv mob plab ua luaj. Ces thaum ntawd kiag ces ntxeev kiag los mus rau sab nraum no ces los mus txog ntua nraum uas nim no ob niam txiv npuag yaj nyob rau sab nraum no. Ces thiaj hais tias, Ub, tsis pom qab ua cas lawm ces ua tiag, ua tiag tso peb mus kom txog nrad. Nim no ob niam txiv Npuag Yaj los sis pog Npuag Yaj thiab yawg Npuag Yaj nkawd tso, es peb mus txog nrad muaj dab tsi los mam li mus nrog yawg Npuag Yaj tham saib yawg pab puas tau. Ces lawv thiaj li ua tiag muab yawg pum los ces pum los ces yawg yeej tsis tshua muaj zog lawm no. Ces pum pum los mus txog ntua tsev, txog ntua nram uas nim no yawg Npuag Yaj nkawd tsev nram no ces yawg ntuav ntshav kiag ntag no na. Thaum xub ces yawg hnoos ces tawm ntshav. Yawg Npuag Yaj thiaj saib, Ub, tus me nyuam no mas tej zaum li cas los nej mus raug tus uas dab phim nyuj vais nyob sab puag nraum uas nim no ncov roob nyuj qus lawm. Tib pliag xwb ces ntuav tib co ntshav dub nciab ntag. Ces yawg Npuag Yaj ua tsuag tsuag zaj khawv koob tshwm ntuav tag nrho rau yawg los yawg tsis zoo ces tib nyuag pliag ntawd ces yawg tuag kiag lawm thiab no. Yawg tuag kiag ntawd xwb ces yawg Npuag Yaj paub hais tias tus tsiaj no los mus muab tau yawg lawm ces caum lawv los lawm thiab. Ces thaum no ces yawg Npuag Yaj thiaj ua tsuag tsuag zaj khawv koob uas nim no yawg Npuag Yaj hais rau cov me nyuam ntawd mas yog zaj khawv koob khi no na. Khi no ces yog tus tsiaj dab tsi los xij yog yawg Npuag Yaj ua mus lawm ces tus tsiaj no ces yeej cuag nkaus li yus xuas hlua khi ntag no. Yawg Npuag Yaj ua tsuag tsuag zaj ntawd rau tag nrho xwb ces yawg Npuag Yaj txawm ua tsuag tsuag ib zaj ntxiv tag nrho ces yawg Npuag Yaj muab peb lub hluav ncaig, ib lub tso kiag pem uas kwj tse, ib lub tso kiag qhov rooj sab tom, ib lub tso kiag rau sab tom no. Txheev tsuag tsuag tag nrho yawg Npuag Yaj rov qab txawb kiag ob peb lub pob zeb tua ib phom tag nrho ntxiv. Ces thaum no ces ntsiag to ib hmos kaj ntug plaws. Ces yawg Npuag Yaj tag kis ntawd ces yawg Npuag Yaj thiaj hais rau lawv hais tias, Nej tus, nim no tus me nyuam no mas nej kav tsij coj mus tsev na, coj mus tsev tso, nim no muaj li cas los cov laus hais li cas los kuv mam li los mus nrog nej hais. Ces lawv thiaj li tshuav ob leeg lawm xwb na, nkawd thiaj li muab tus ntawd sib pab ev los mus tsev. Los txog tsev ces ua cas thaum mus mas mus tib co niag hluas muaj zog ntxhias ho nim no ntsej muag tshiab khiv, tiam sis ua cas thaum los es los tib co ntsej muag ntshauv tag ho, es rawv ib tug niag tes taw muag nthawv nthav li ntawd los. Ces thaum no ces cov laus ces tus quaj li cas los muaj, tus cem li cas los muaj. Ces thiaj hais tias tsis pom qab piav ces kom nim no lawv mus raws yawg Npuag Yaj los. Thiaj mus raws tau yawg Npuag Yaj los ces yawg Npuag Yaj thiaj los mus piav rau lawv hais tias lawv mus raug tus phim nyuj vais nyob puag saum nim no lub ncov roob nyuj qus saud. Ces caum lawv los mus ti nkaus ntawm yawg Npuag Yaj tsev, tiam sis mas yawg Npuag Yaj muab nim no tus phim nyuj vais ntawd khi tau lawm ces yawg Npuag Yaj rov qab muab xa mus lawm. Ces thaum uas nim no yawg Npuag Yaj hais tias yawg Npuag Yaj xa ntawd no ces lawv cov laus uas lawv paub no ces yog thaum yawg Npuag Yaj tua rab niag phom ntawd ces nim no lub mos txwv mus poob rau qhov twg ces tus tsiaj no mus nyob rau qhov ntawd ntag no na. Ces txij thaum ntawd los ces cov Hmoob uas nyob hauv lub zos hauv ces lawv yeej hais tias yog yawg Npuag Yaj tua li ntawd xwb ces yeej mus tsis deb. Ces lawv mam li mus ntiav pub thawj tuaj mus muab niag nim no phim nyuj vais ntawd tua tas ces tom qab ntawd lawv thiaj li tau luag mus ua noj ua haus mus liaj mus teb no na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj hnub no kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuv zoo siab kawg nkaus li uas nej sawv daws nej tseem qee nej lub sij hawm tig caij nyoog los koom kuv zaj no hnub no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Uas nej tseem tab tom mloog txog kuv zaj ntawm no sawv daws. Zoo siab uas hnub no koj thiab tsev neeg nej sawv daws tseem tig lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv nyob rau zaj no thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog dab phim nyuj vais los mus tham hluas nraug hauv zos tus txaus ntshai kawg nkaus li, yuav coj rov qab los tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es zaj ntawm no ho yuav tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws sib cog mus mloog ua ke. Thaum ub ces txawm muaj ib lub zos hu ua zos Tiaj Suab no, ces nyob rau ntawm lub zos Tiaj Suab ntawd ntxeev hlo ob lub me nyuam caj qhov roob, ces ntxeev kiag rau sab nraud ces muaj ib tug dej kua taub nyob sab nraud kiag ntawm tus dej kua taub nram hav zog, ces tus dej kua taub ntawd txawm mus ntws tshuam kiag rau ib tug me nyuam dej kwj ha nrad. Ces nyob rau nram tus dej kwj ha nrad mas tej pob zeb pob tsuas mas qab qab ntsev kawg nkaus, tej zaum cheeb tsam ze ntawm cov pob tsuas ntawd muaj qhov ntsev nyob ze ntawd los yog ua li cas. Ces tsiaj loj kauv npua teb mos lwj sai tej nyiam nyiam los mus kaw zaub los mus yaim cov pob zeb nrad no. Ces thaum no nyob hauv lawv lub zos hauv txawm muaj ob tug hluas, ib tug hu Tub ib tug hu Tshaj no. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nqa ib leeg ib rab hneev paub thiab npaj ib leeg ib pob xub tshuaj ces nkawd txawm mus yos hav zoov rau pem sab nraum tus dej kua taub ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd nyuam qhuav mus txog ntua yuav ntxeev rau sab nraum tus dej kua taub xwb ces nkawd txawm mus phoom ib pab npua teb ces nkawd ho caum pab npua teb ntawd mus ces nkawd ho yog phoom xwb thiab nqa hneev xwb ces tua tsis tau pab npua teb ntawd, tab sis mas nkawd cia li taug lub niag laj roob ntawd nqis rau pem nram qab dej uas dej kua taub nrad ces nkawd txawm laug mus rau uas tus dej lag zeb uas kauv mos lwj sai tej nyiam nyiam los mus yaim ntsev hauv ces nkawd nqis mus txog ntua hauv xwb ces pom muaj peb tug kauv tseem tab tom yaim yaim ntsev kiag ntawm ib daim lag zeb nrad tas zog ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd txawm maj mam nyas mus kom ze tsom mam li tua nkawd ob leeg tib txhij tua ib leeg ib tug ces kom tsis sav li xwb ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nta hneev zoo ces nkawd maj mam nyas mus ntag no no. Ces ua cas thaum nkawd mus ntawd ces xyov yog nkawd ua nrov los xyov yog kauv hnov ntxhiab, ces ob niag ces twb khiav lawm tab sis tshuav ib niag maum kauv ces pheej tseem yaim ntsev tag zaj tas zog ntawd ces zoo yeej tsis pom yeej tsis hnov hais tias nkawd tuaj li ntag. Ces thaum no Tub txawm maj mam nyas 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 mus ze ze ces Tub rau ntua rau nplooj pus ces nrov thawj no rau ces xib xub ntsia ntsees ntawm nplooj pus ces ua cas niag kauv ntawd yeej dhia tsis tau ib plhaw li lawm ntag, tej ces cia li zaum ntua ntawd xwb. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd mas zoo siab tsis zoo siab li lauj, nkawd ob leeg cia li tib tsuj tawm plaws mus ces tuag tib tug maum kauv liab mas loj tsis loj kiag ntawm chaw xwb ntag lauj. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm cia li muab niag kauv ntawd txiav tsuag tsuag ib leeg ib ya ces nkawd txawm muab ev kiag hmo ntawd los mus rau nraum zos Tiaj Suab nraum no lawm no na. Ces thaum ntawd nyob rau hauv lub zos Tiaj Suab mas yeej tsis tau muaj neeg coob li, tseem nyuam qhuav muaj thaj tsam li kaum tawm yim ntawd xwb. Ces koj tua tau ib tug tsiaj loj li no ces yeej muab coj los faib rau sawv daws ib yig no ib qho ib yig ib qho. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm coj los mus hlais tsuag tsuag ib leeg ib ceg rau Tub thiab Tshaj nkawd ces nkawd txawm muab cov tav thiab muab ces uas yav pem taub hau hlais tsuag tsuag coj mus faib tsuag tsuag rau cov kwv tij ib leeg ib qho, muaj thaj tsam li ib nyuag uas ib leeg no ces tau thaj tsam li peb tug tav plaub tug tav ntawd. Ces nkawd txawm muab nkawd ob ces coj los mus ua noj lauj, ces ua cas hmo ntawd ces Tub thiab Tshaj nkawd ob ces kauv ntawd nkawd coj los mus txhoov nkawd muab hau ces cov hau los hau npaum ho cov ci los ci npaum, tab sis mas ua cas cov hau ces twb muab hau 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 twb uas ntxim li siav lawm. Yog hais tias yus hau tej nqaij tha mab das xwb ces yeej siav lawm, tab sis mas ua cas Tub thiab Tshaj nkawd cov ntawd es twb muab hau hau siav twb rau mov rau lawv sawv daws twb los mus noj mov lawm. Tab sis ua cas ib leeg txawm hais ib daim nqaij kauv noj no, ua cas cov nqaij kauv ntawd es koj saib kiag sab nraum no koj muab tuav kiag ces zoo li yeej siav lawm tiag tiag ntag. Tab sis ua cas koj tib kaug rau tej daim uas tsis hais daim loj daim me, koj tib kaug rau yog hais tias koj noj tsis tag es koj tseem muab ntxo kiag ib ya tuav ntawm tes thiab ces ntshav liab vog xwb ntag lauj. Kiag hauv plawv kiag ces ntshav liab vog npaum nkaus li koj yeej tsis tau muab ib qho hluav taws los puas yog ib qho uas dej kub hlab li ntag. Ces thaum no ces thawj thawj xub ntawd ces lawv txawm hais zom zaws tias ua cov nqaij tsis tau siav, ces lawv txawm rov qab muab ntim kiag rau lauj kaub ces lawv txawm muab rov qab coj mus txawb kiag rau hauv qhov cub ces txawm hais tias seb cov ci puas tau siav. Ces lawv txawm muab kiag cov ci coj los mus hlais tsuag tsuag rau ntawm uas rooj mab no ua cas muab hlais kiag ib daim no ua cas hauv plawv liab ploog li uas cov hau thiab lauj. Ces thaum no cov laus lawv yeej xav txaus kiag lawm ntag no no. Ces uas Tub txawm hais rau Tub ob niag muam hais tias kom kav tsij rov qab muab coj mus ci tso, tej zaum tsis tau siav zoo xwb. Ces lawv txawm rov qab muab cov nqaij kauv coj mus ci tsuag tsuag dua ho cov uas nyob hauv lauj kaub txawm muab hau tsuag tsuag ib pliag dej rov qab npau dlug dam hos roj cov ua ci ces rov qab npau txhij txhej ntag. Ces ib pliag zoj ces txawm rov qab muab tsaus los ces lawv txawm rov qab noj dua. Ces ua cas tub txiv tib kaug no ua cas tu nrho daim nqaij tshav liab vog li qub xwb thiab, zoo li tseem nyoos tshaj qub thiab ntag. Ces thaum no tub txiv txawm tsa ncauj hais kiag rau tub hais tias, Me tub, ua cas tub tshaj neb mus tua kauv es neb tua li cas, cas neb tus kauv no es cov nqaij no noj haus pes tsawg ci pes tsawg los yeej tsis siav li. Ces tub txiv txawm kom tub piav qhia rau uas tub txiv ntag no no. Ces tub mam li piav tsuag tsuag tag nrho rau tub txiv ces ua cas raws li tub piav mas yeej zoo li tej kauv uas yus mus yos yos hav zoov es yus pom xwb thiab na. Ces tub txiv txawm hais rau tub tias, Me tub lauj, neb mus tua tsiaj no neb tua li cas, neb mus li cas neb ho pom tus tsiaj no li cas mas yuav tsum qhia kom yog yog no, txhob dag no. Tam sim no ces zoo tam ntua li uas neb mus thab tau plaub lawm ntag. Ces tub txiv txawm hais kiag li no ces txawm tsis pub tub lawv tsev neeg noj cov nqaij kauv ntawd no no. Ces tub txiv txawm tawm plaws mus pem uas tub lawv tus hlob ces txawm mus qhia kiag li ntawd rau tub lawv tus hlob tag nrho thiab ces cov kwv tij lawv sawv daws yim uas muab tub nkawd tus kauv ntawd hau noj ces lawv yeej hau tsis siav li thiab ntag, uas yim uas ho tsis tau hau los yeej tsis hau li thiab ces lawv hais nroo ntu lauj, hais lom zem hais tias tub nkawd mus tua tau niag kauv hau tsis siav los li no lauj. Ces thaum no yeej tsis muaj leej twg tau luag uas noj tub nkawd cov nqaij kauv ntawd li no no. Cov uas tsis tau muab hau tsis tau muab uas noj los lawv yeej tsis kov li lawm, lawv cia li muab nqa mus pov tseg tag li xwb thiab. Ces lawv cov kwv tij tuaj mus sib tham sib tham ib tag hmo ces txawm hais tias hmo no lig lawm thiab ces ua no uas kom tub thiab tshaj nkawd txiv nyias mus nyias tsev tso mus hlawv xyab thov uas yees thab na, thov cov pog koob yawg koob lawm sawv daws sib pab pov es kom ob tug me nyuam txhob ntsib dab tsi, es tej zaum ob tug me nyuam tsis paub xyuam xim, tsis tau txawj uas yos hav zoov ces nkawd thiaj li mus tua tau txhaum luag teej luag tug lawm. Es tag kis kaj ntug tso lawv sawv daws mam li fiv ib lub yeem pov, lawv sawv daws thiab mam li ua ib thaj neeb roos tag nrho lawm. Ces txawm hais li no rau uas tub thiab tshaj nkawd ob leeg txiv ces tub thiab tshaj nkawd txiv nkawd txawm nyias los mus nyias tsev ces nkawd txawm los mus thau ib leeg ib teg xyab ces nyias txawm hlawv tsuag tsuag rau nyias tus yees thab ces thov xwm kab thov poj yawm txwv txoob ntag thov tag nrho ces txawm mus pw ntag no no. Ces ua cas hmo ntawd ib tag hmo xwb ua cas txawm hnov qub nqov ntsuab qees ntag. Ces tub txiv mas yeej tsaug tsaug zog li no, lawv yeej nug zoo zoo hais tias tus kauv ntawd tus tua mas yog tub. Tub txiv txhawj txhawj tas zog lauj, yeej pw tsis tsaug zog li. Ces hmo ntawd qub nqov ib hmos twb yuav kaj ntug lawm, ua cas tib pliag zoj xwb ntag. Thaum uas cov aub ntawd tseem nqov nqov ntawd xwb ces thaum ntawd zej zog mas lawv yeej pw ntsiag moo to lawm xwb ntag, leej twg los yeej tsaug tsaug zog kawg nkaus. Ces tshuav kiag tub txiv tib leeg xwb ntag no nyob hauv lub zos hauv. Ces cas tub txiv txawm hnov kiag ib lub suab kwv txhiaj seev yees puag tim txoj ncauj ke los pem ua dej kua taub los lauj. Hnov lub suab kwv txhiaj seev yees li ntawd kiag thaum uas nws seev kiag lub suab ntawd tag nrho, zoo li nws yuav pib txoj kwv txhiaj xwb ces ua cas txawm ntsiag lawm. Ces zaum no ces ntshe yog kuv ob tug me tub mus thab tau dab lawm lauj. Ces tub txiv yeej tsis tsaug zog li ntag, tub txiv sawv tsees los mus muab kiag ib co ntawv los mus txaug tsuag tsuag tais tsuag tsuag ib co yaj khaum ceeb khaum muab hlawv tsuag tsuag thov kiag tub yawg thiab hlawv kiag ib co xyab rau saum uas nqaj nthab ntxiv dua thiab ntag. Yuav cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm sim hnov tham lus luj loo luj loo pem uas tub txaj tuaj lawm ntag lauj. Ces thaum no ces ntshe yog dab los txog tsev lawm tiag lauj. Ces tub txiv ces cia li zoo li tswv yim twm tag. tag li tsis pom qab ua dab tsi li lawm ces tub txiv maj mam nkag mus tom txaj ces mam li mus hais rau tub niam tias, Koj niam, tsuag tsuag kav tsij saud no ntshe yog ua ob tug tub uas tub thiab uas me tub Tshaj nkawd mus nphav tau dab lawm tiag tiag li ntag lauj. Tsuag tsuag kav tsij sawv los tso, wb uas tawm mus saib sab nraud seb ua cas cia li hnov tham lus luj loos luj loos sab nraud thiab. Tawm mus saib sab nraud thiab ho mus hu hlob lawm tuaj seb peb yuav ua li cas lauj. Ces tub txiv txawm tsa kiag tub niam sawv tsees los ces tub txiv lauj zog rab phom pem uas hauv ncoo muab ib rau pem ces tub txiv lauj zog rab niag phom Hmoob pem ces tub niam thiab tub txiv nkawd txawm tawm mus ntag ntag no. Ces ua cas nkawd ob niam txiv tawm plaws mus txog ntua sab nraum zoov sab nraud no ua cas tib tug niag dawb paug uas loj tsis loj lauj, twb yuav luag puv lawv sab phab ntsa ntawm uas tub sab txaj ntawd lauj. Ces thaum no ces tub txiv thiab tub niam nkawd ntshai cai ceeb ces tub txiv txawm xav zoj hais tias zaum no ua tsis ua los ob tug me tub twb mus thab txhaum lawm ces yus nyob yus vaj yus tsev yus tua tsis txhaum leej twg li ntag. Tub txiv nta hlo phom rau ces ua cas kiag thaum ntawd xwb txawm sim hnov lub suab kwv txhiaj rov qab seev yees puag tim txoj ncauj ke uas los tim dej kua taub los dua lawm thiab ntag. Ces ua cas tub txiv nkawd ntsia kiag rau tom tub txaj tod no ua cas txawm sim dub lug tsis pom dab tsi li lawm. Tsis tau luag li ces nkawd ob niam txiv txawm cia li ceeb nrooj pem uas hlob lawv tsev lawm xwb lauj. Ob niam txiv nyuam qhuav mus txog ntua pem hlob nkawd tsev, txog ntua pem ces tsa tau hlob sawv los zaum ces txawm yuav pib nrog hlob tham thiab yuav sab laj seb uas hlob yuav tawm tswv yim li cas xwb ntag. Ces ua cas thaum uas hlob nkawd nyuam qhuav sawv tsees los muab tog rau sawv daws zaum zom zaws xwb ces cas tub niam txawm hais rau tub txiv hais tias, Koj txiv, ua cas zoo li kuv muaj ntsis raws plab, koj tawm kuv uas ua kuv luag mus plob sab tso. Tub niam nyuam qhuav hais li no rau tub txiv li ntawd xwb ntag. Ces tub niam thiab tub txiv nkawd nyuam qhuav tawm kiag mus es yuav ua tub niam luag mus plob sab xwb ntag no. Ua cas tub niam nyuam qhuav sawv tsees los mus txog ntua ntawm taw rooj xwb ces tub niam cia li zoo li ua ntshaus taw kiag ntawd ces cia li nrog kiag uas qhov ntshaus taw ntawd mus lawm lauj. Ces cia li tsis hnov li lawm ces lawv coj los mus txog nram tsev ces cov kwv tij tuaj mus txog ces lawv sawv daws tseem xav hais tias ntshe nws ntog, ntshe tsoo nws qhov twg sab dhau lawm ntshe nws tsis nco qab lawm xwb los ua cas ces cov kwv tij mas tsis paub hais tuaj mus muab zaws nkaug, tuaj mus ua txhij ua txhua rau los ib chim tav su ces tub niam yeej tsis sawv li lauj. Ces thaum no ces zoo li tub niam cia li tsis ua pa li lawm thiab ces tsis tau li lauj, tsis pom qab ua li cas li ces ib chim tsaus ntuj ces tub niam yeej tsis sawv li los yeej tsis ua pa li lawm tiag tiag lauj. Ces cov kwv tij lawv sawv daws mam li hais zom zaws tias tej zaum tuag lawm. Tub txiv mas yeej tsis ntseeg li ntag, kom nrhiav neeb nrhiav yaig thiab kom uas sawv daws muaj tswv yim li cas los kav tsij sib pab xwb. Ces tub txiv pheej tsis ntseeg lawv lauj, ces cov kwv tij lawv sawv daws leej twg los lawv yeej hais tias tuag lawm. Es twb yeej tsis yog hais tias lawv yuav tsis pab, lawv yeej sawv daws pab kawg nkaus los lawv twb tsis muaj txoj yeej lawm, rau qhov hais tias twb ib hnub no lawm thiab zoo li tub niam los twb tsis ua pa li lawm, mem tes los twb tsis dhia li lawm. Ces kom tub txiv ua ib siab lawm xwb no na, tab sis mas tub txiv yeej tsis tau txaus siab li ntag, yeej tsis zoo siab li. Li cas los yeej uas yeej yog tub txiv niam ntog es sab heev li lawm xwb, yeej tsaus muag tsis sawv lawm xwb ntag, tsis nco qab tsis hnov lawm xwb. Ces tub txiv mas nws yeej tsis tau ntseeg cov kwv tij li ntag no na. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb thaum uas kiag thaum tsis tau tsaus ntuj ntawd es yuav luag rau rau yav tsaus ntuj yav uas qaib nce chaw pw es ntuj sib phaib sia ntawd xwb ntag. Ces ua cas tib pliag lawv noj hmo tag nrho xwb, cas tub niam txawm cia li tib tug o wb hos zoo ntsej muag xiav lus lawm xwb ntag no lauj. Ua thaum no ces tub txiv mam li ntseeg cov kwv tij lauj. Zaum no tej zaum kuv tus poj niam ces ntshe tsis zoo lawm tiag tiag lauj. Ces tub txiv mam li ntseeg lawv ces lawv cia li mam uas muab tub niam tu zam tsuag tsuag ces lawv muab pam tsuag tsuag peb hnub tag nrho xwb ces lawv muab coj mus pov tseg kiag lawm ntag. Ces tub txiv mas tseem nyuaj siab kawg nkaus no, tab sis mas cov kwv tij lawv sawv daws nyob ib zej ib zog hauv ces lawv yeej hlub hlub tub lawv sawv daws thiab yeej hlub hlub, tsis hais koj los yeej hlub hlub kuv, ho kuv los yeej hlub hlub koj kawg nkaus. Tej yam tsis zoo tshwm sim rau koj los yeej zoo tshwm sim rau kuv, ho tej yam zoo tshwm sim rau koj los kuv yeej zoo siab tam li yog kuv tau ib yam nkaus li thiab. Ces ua thaum no tub txiv yeej nyuaj siab tas zog lauj, tab sis mas cov kwv tij lawv nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ces txiv neeb hais rau uas lawv sawv daws hais tias tus kauv uas ob tug me nyuam mus tua tau ntawd mas tsis yog kauv na, tus ntawd ko mas yog ib tug pom pub thawj no pog sab nraum uas dej lag zeb pog sab nraum dej kua taub ntawd nrad na. Mas tus poj pub thawj ntawm ko mas yog ib tug dab noj nyoog haus txias, yog ib tug dab haus ntshav mas txaus ntshai kawg nkaus li lauj. Mas tus dab ntawm no mas nws tus txiv tuag los ntev heev los xav muaj txiv heev, mas nws thiaj li tsis tom tub thiab tshaj nkawd, ces thiaj li raws tub thiab tshaj nkawd los puag tom zos tom no es yuav los mus yuav tub thiab tshaj nkawd ob tug no ib tug ntag. Tab sis tus uas yuav txaus ntshai yuav tsim nyog ceev faj, yuav ntsib qhov hnyav tom ntej no mas ntshe yuav yog tub ntag, rau qhov hais tias tub yog tus tua tau tus kauv ntawd mas tej zaum li cas los yeej yog tub xwb xwb li ntag. Ces thaum no tub ntshai heev lauj. Ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis muaj leej twg tau luag hais ib lo lus twg nchav li lawm no. Ces nyob kiag ntawm lawv lub zos ntawd kiag pem hauv zos mas muaj ib tug yawg laus tas kev. Tus yawg pem mas nws yeej tsis muaj ib tug tub ib tug nyab, yeej tsis muaj poj niam me nyuam li ntag no. Nws yeej nyob ib leeg puag pem hauv zos pem xwb ntag. Ces cov kwv tij sawv daws lawv txawm piav tes zom zaws rau tub hais tias kom tag kis tub kav tsij mus zeem tus yawg pem ua tub txiv qhua xwb mas thiaj li yuav dim xwb ntag. Thaum no twb tsis tau txog tag kis ces kiag cov kwv tij sawv daws nyuam qhuav sib tham li ntawd tag nrho ib pliag zoj xwb ces tub ntes kiag ob khub qaib ces tub ncaj qha pem tus uas yawg laus laus pem lauj. Ces lawv tus hlob pom tub mus pem lawm ces lawv tus hlob txawm ncaj qha lawv kiag tub qab mus ces mus txog ntua pem tus yawg pem tsev ces tus yawg ntawd mas yeej yog ib tug yawg uas tsis hnov lus puag thaum ub los lawm. Ces tus hlob ntawd mam li mus piav tes tsuag tsuag rau tus yawg ntawd tag nrho ces tus yawg ntawd nkag siab hais tias tuaj thov tus yawg ua txiv qhua ntag. Ces mam li muab uas khub qaib ntawd rau tus yawg ces tus yawg ntawd cia li muab tub daws ua npe ua tus yawg tus me nyuam li lawm ntag no no. Ces ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag, lawv uas cov uas hnov lus mas yeej hnov seev yees lub suab kwv txhiaj mas ntag yees puag tim ncauj ke tuaj xwb ntag no no. Ces ua cas tib pliag xwb ntag los tib tug dawb paug hauv loj tsis loj, npaum nkaus li ob tug twm sib caij nroos los xwb ntag no. Ces thaum no ces sawv daws yeej tsis tau luag li lauj. Ces ua cas cia li pom los zus los zus los zus los mus nres nkaus ntawm tub uas sab txaj ntawd ntag. Ces ua cas nres kiag ntawd ib pliag zog ces cia li tsis pom txav li lawm. Ces ib pliag lawv ntsia ua cas tau tsis pom nyob ntawm tub sab txaj ntawd lawm thiab lauj. Ces niag ntawd mas koj ntsia mas yeej siab zog pem tsev ntag lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag rov yav pem ua tus yawg laus pem ua hauv zos pem xwb ua cas tib tug dawb paug mas loj tsis loj pem lauj. Ces thaum no ces ua coj tub mus pauv niam qhuav txiv qhuav los tus dab no yeej paub tib si lawm ces xyov yuav ua li cas li lauj. Ces Lawv mas ntshai ntshai tas zog na, tab sis mas lawv ib txwm yeej tsis paub hais tias tus yawg laus uas nyob puag pem hauv zos pem mas yog ib tug yawg uas txawj tso dab nyuj ciab tso dab npam fav heev li. Mas qhov uas tus yawg ntawd tsis muaj poj niam me nyuam, tsis muaj uas tub muaj nyab nrog leej twg los twb vim yog hais tias thaum ub tus yawg lawv nyob lawv lub qub zog, mas tus yawg no cov dab mas heev heev tas zog li, muaj tsis tau ib tug me nyuam rau leej twg li ntag. Muaj kiag ib tug me nyuam mos qhov twg ces uas yog hais tias yog tus yawg ntawd no cov me nyuam no ces yeej raug tus yawg laus ntawd no cov dab muab noj tag li xwb ces thiaj li nyob tsis tau nrog nws poj niam thiab nrog nws nkawd tub nyab nkawd puag tom uas lawv lub qub zog ces nws thiaj khiav los mus nyob puag tom no los caum cov Hmoob puag tom zos Tiaj Suab tom no no no. Tab sis mas nws los rau tom no ces nws yeej tsis pub cov Hmoob tom no paub li ntag. Ces ua cas tib pliag xwb txawm hnov av zoo ua deej dawm pem hauv zos tuaj ntag ntawd lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag ua cas ua niag dawb dawb pem mas tsis paub hais li lauj, ob peb cug mas ua nrig ua nphau rau puag tim, rov qab rau puag tim txoj ncauj ke uas tuaj puag sab nraum uas dej Kaus Taub tuaj xwb ntag. Ces thaum no cov kwv tij sawv daws uas pom xwm txheej ntawd ces lawv yeej xav hais tias ntshe tus yawg laus pem thiab tub nkawd ces ntshe raug tus poj dab ntawd muab noj li lawm lauj. Ces lawv yeej tsis tau luag tawm li, tab sis mas ua cas tag kis kaj ntug ces lawv mam li tawm mus rau puag pem hauv zos, ua cas tus yawg laus laus ntawd nws yeej tawm nws tuaj mus zaum tib pob ho riam sab nraum uas qhov rooj sab nraum no ho tub los nws yeej zov nws xub thiab. Ces lawv mam li mus nrog tham ces tus yawg laus ntawd mam li tham ua dog ua dig rau lawv hais tias tus dab ntawm no mas yog ib tug dab uas heev heev li na, kuv laus neej laus tsav li no tsis tau pom dua ib tug yuav heev npaum li tus no, tab sis mas zaum no mas kuj yog hais tias pov khawv nkaus lawm thiab ntag, nws yeej ua tsis tau li cas rau peb, mas nej sawv daws nej ua siab loj thiab nej txhob ntshai thiab. Ces tus yawg laus no txawm hais li no rau lawv ces nyob kiag tau muaj thaj tsam li ob xyoos tom qab kiag xwb ces tus yawg laus no laus heev heev lawm. Kiag thaum ntawd los rau ob xyoos tom qab no ces ntsiag to tsis hnov tus uas poj dab ntawm no los ua suab sab rau lawv li lawm ntag no. Ces ob xyoos kiag tom qab ces tus yawg laus no cia li laus heev ces nws txawm cia li mob mob laus ces nws txawm cia li tuag lawm no lauj. Ces thaum uas tus yawg laus no tuag ces lawv yeej ua lub txias txias xwb ntag, tsis pub paub hais tias tus yawg laus no tuag li. Yog tseem paub tsam nrha teb nrha chaw thiab ces tsam ib pliag ua nrov ncha mus txog tus poj dab no paub hais tias tus yawg laus uas pab pab lawv hauv zos ua tuag lawm, tsam tub tus txiv qhua tuag lawm no ces tus poj dab ntawd rov qab los mus sau se zej zog thiab ces haj yam yuav nyuaj lauj. Ces lawv yeej tsis pub paub, lawv yeej tsis ua lub ntees kom tseem ceeb rau tus yawg laus lawv, uas tus yawg laus ntawd li ntag. Ces kiag tom qab thaum tus yawg laus ntawd tuag kiag ib xyoos xwb ntag ces tub txawm yuav tau ib tug poj niam nyob hauv lawv lub zos hauv thiab. Ces txawm muab uas tub lub npe tim ua npe laus ua Nkias Tub no los. Ces thaum ntawd kiag ces uas tus yawg Nkias Tub no no na, tus no mas laus peb txheej yawg lawm. Ces kiag thaum ntawd thaum uas tus yawg Nkias Tub ntawm no nws yuav kiag tau nws tus poj niam xwb ces nws twb tsis kaj siab rau tej xwm txheej uas tau tshwm sim dhau los ntawd li lawm ntag no na. Ces yawg Nkias Tub zoo li ntxhov ntxhov siab tas zog ces yawg Nkias Tub txawm mus sab laj rau lawv tus hlob thiab sab laj rau yawg Nkias Tub txiv. Ces sab laj rau lawv sawv daws ces lawv txawm ua ib thaj neeb roos yawg Nkias Tub tag ces txawm coj yawg Nkias Tub nkawd mus zeem ib tug niam qhuav txiv qhuav tshiab. Ces tus niam qhuav txiv qhuav ntawm no ces nws tsis txawj khawv koob tsis txawj dab li tus qub lawm no no ces coj mus zeem tus niam qhuav txiv qhuav no tag nrho ces zoo li uas yawg Nkias Tub txawm kaj siab zog, ces twb nyob dhau los txog rau thaum uas lawv luaj luaj teb lawm, Ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm mus luaj teb ces nkawd mus luaj luaj tau ib daim teb nplej ces nkawd twb ua tau ib cim nplej teb nplej ntawd tag ces tim nkawd daim teb nplej tim zoo zoo ua tshav tsiaj lauj. Ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm ua ib lub teb xa las haij nyob rau tid, yeej nyob tsis tshua deb ntawm lawv lub zos ntawd thiab no. Ces ua cas kiag thaum uas yawg Nkias Tub nkawd mus ua tau daim teb xa las haij ntawd tau ntshe thaj tsam li peb xyoos tom qab xwb, qhov txhia qhov chaw txhua yam txhua tsav twb tsis muaj dab tsi nrov txog qhov uas yawg Nkias Tub thiab uas yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas Tshaj ntawm no nkawd mus tua tau tus kauv ntawd lawm. Tej ntawd zoo li twb txias tag lawm. Ces ua cas rov qab los mus rau xyoo tom qab tom no ces yawg Nkias Tub raug dab mooj lauj. Yawg Nkias Tub mus tus cia li ua phem phem rau pog Nkias Tub lawv lawm lauj. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub no pog Nkias Tub mus ua pog Nkias Tub teb lawm, ces ua cas yawg Nkias Tub txawm cia li mus xawb tau ib niag poj niam dig muag no lauj. Dig ib sab qhov muag lawm tab sis mas ib sab mas tseem pom kev. Xyov yawg Nkias Tub ces thaum ntawd niag tes tes teeb lawm lauj, ntshe dab muaj mooj lawm ces niag tes tes teeb lawm ces xyov nws mus xawb tau nws niag poj niam ntawd qhov twg los ces cia li coj los mus nrog lawv nyob no lauj. Ces pog Nkias Tub lawv mus ua teb los txog ces ua cas cia li pom poj niam ntawd los mus nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv nyob lauj. Ces cia li los mus nrog yawg Nkias Tub nyob nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv tu li ntag ces pog Nkias Tub tsis txaus siab lauj hais tias ua cas yawg Nkias Tub, pog Nkias Tub thiab yawg Nkias Tub nkawd twb sib yuav tau npaum ntawd lub xyoo lawm ua cas yawg Nkias Tub tseem ua li ntawd thiab ua li tus ntawd yog leej twg, kom yawg Nkias Tub kav tsij qhia xwb ntag. Ces yawg Nkias Tub ces yeej tsis qhia li, hais thaum twg ces yawg Nkias Tub ntawd muab pog Nkias Tub ntaus xwb ntag no lauj. Pog Nkias Tub nyob tsis tau nrog yawg Nkias Tub ces pog Nkias Tub thiaj li khiav rov qab los mus raws neej tsa lawm ces thaum ntawd ces yawg Nkias Tub ces tib tug niag liam txwv lawm ntag lauj. Tib tug niag liam txwv uas mus txob tau yeeb lawm thiab ces niaj hnub nrog niag pog phim nyuj vais ntawd haus yeeb xwb lauj. Ob niam txiv ces niaj hnub haus yeeb xwb ces yawg Nkias Tub ces twb yuav mus ua phim nyuj vais lawm no lauj. Pog phim nyuj vais ntawd mas yeej tsis tau luag los mus tim lawv tsev li, los kiag thaum twg mas ub mas tseem nrog qees ho ua suab nqov ntuj mas tsis paub hais nkoos ntsis rau ub rau no xwb ces thaum twg uas yawg Nkias Tub nkawd haus haus yeeb tag ces yawg Nkias Tub los mus thov yeeb puag tim tsev tim no xwb ces los ntau thiab ntau ces cov kwv tij ntxub ntxub tas zog lawm no na. Ces muaj ib hnub yawg Nkias Tub txawm los mus saib yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas Tshaj uas thaum yawg Nkias Tub thiab Tshaj nkawd mus tua tau tus kauv ntawd, tshuav kiag Tshaj tib leeg lawm xwb uas thiaj tseem ntseeg yawg Nkias Tub thiab thiaj tseem pub yeeb me ntsis rau yawg Nkias Tub haus xwb. Ces hnub ntawd yawg Nkias Tub los mus thov yeeb ntawm Tshaj ces ua cas Tshaj ntsia yawg Nkias Tub cov niag rau tes rau taw mas ua cov niag taub ntiv tes mas daj rhwb rhuv ho rau tes rau taw ntev ntev tas zog lauj. Yawg Nkias Tub ces zoo li txawm pib tuaj kaus lawm ho zoo li lub niag txiv zwg ces ntev zus ntev zus tuaj lawm ho zoo li tej niag nqaij ntawm ntsej muag ces txoom zuj zus li lauj, tib tug ib duab ho zoo li liam txwv tas zog. Tej tes tej taw ces tuaj plaub zoo li tej tsiaj lawm ntag lauj. Ces ua cas Nkias Tub mus txawv tas npaum no lawm lauj. Ces Tshaj mam li ua muab kiag dim kiag tau ib txiag yeeb rau yawg Nkias Tub ces Tshaj txawm hais rau yawg Nkias Tub hais tias, Nkias Tub na, koj nyob twj ywm ntawm ko tso es ntev ntev lawm ces tsis tau sib ntsib lawm es cia kuv mus nqa ntes saib puas tau ib ob tug qaib puag pem hlob los tso coj los tua rau wb noj ib pluag tso es koj mam li rov qab mus. Tshaj txawm hais li no rau yawg Nkias Tub ces yawg Nkias Tub txawm hais tias ua li los ua li. Ces yawg Nkias Tub twb paub hais tias ntshe Tshaj pom lawm lauj. Thaum ntawd mas yawg Nkias Tub yeej paub hais tias yawg Nkias Tub txawm txawv lawm lauj. zoo ywg cia li tuaj rau tes rau taw li ntev lawm uas zoo cia li tuaj kaus hniav zoo li tej npua teb tej uas tsiaj tuaj kaus ntse ntse ntawd ces yawg Nkias Tub twb paub lawm hais tias ntshe Tshaj paub lawm lauj. Ces yawg Nkias Tub yeej tsis tos Tshaj li ces Tshaj tseem khiav tuaj lawm xwb ces yawg Nkias Tub cia li khiav los mus pog tim teb Xa Na Haij lawm no lauj, cia li los mus nrog yawg Nkias Tub mus poj niam dig muag, poj niam phim nyuj vais nyob tim no lawm ces yawg Nkias Tub los kiag zaum ntawd ces yawg Nkias Tub thiab niag poj phim nyuj vais no nkawd sau nra khiav lauj. Ces thaum no Tshaj mus raws tau cov kwv tij tuaj txog ces rov tom Nkias Tub dev ntawd, cov neej tsa lawv sawv daws yeej sawv daws tuaj mus tib txhij vog ces Nkias Tub txiv los yeej tuaj tab sis thaum ntawd Nkias Tub txiv twb laus lawm no lauj. Ces cov kwv tij sawv daws ces yeej leej nqa rab phom ho Nkias Tub txiv ces yeej nqa raws rab phom Hmoob thiab ntag, rov tom Nkias Tub dev no ua cas yeej mus tsis tsim txiaj tas npaum li. Thaum ntawd mas Nkias Tub tseem hluas hluas xwb tab sis mas Nkias Tub mas niag hauv hauv yeeb thiab li liam txwv lawm ces laus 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 tshaj Nkias Tub txiv lawm thiab no lauj. Ces cov kwv tij thiab Nkias Tub txiv lawv sawv daws cia li raws kiag Nkias Tub mus rau puag tim teb Xa Na Haij ces lawv sawv daws mus txog ntua tid ces twb pawv Nkias Tub nkawd ob niam txiv tag lawm, qhov twg los qhov twb du lug lawm ces Nkias Tub txiv cia li zuaj zog teb rab phom ces cia li tua nrov pij paj rau saum ntuj peb phom tag nrho ces foom lwj foom liam rau Nkias Tub ntag lauj. Niag poj phim nyuj vais no coj Nkias Tub mus nyob puag sab nraum dej Laj Zeb lauj, coj mus nyob puag nraum uas tus dej kua taub ntawd mus tshuam rau dej Laj Zeb puag nraum qhov uas Nkias Tub thiab Tshaj nkawd mus tua tau tus kauv nraud ces Nkias Tub txiv cia li foom lwj foom liam ces Nkias Tub mus ciaj dab phim nyuj vais lawm tiag lauj. Twb nyob tau ntshe muaj li kaum tawm lub xyoo tom qab no lawm. Thaum ntawd ces Nkias Tub txiv thiab Tshaj txiv lawv thaum ntawd twb tuag tag lawm lauj. Ho cov uas tsis tau tuag los yeej laus laus tas zog lawm. Ces thaum no Tshaj ces twb muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li 50 tawm xyoo yuav mus rau 60 xyoo ntawd lawm. Ces Tshaj lawv cov me nyuam txawm mus yos hav zoov puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud lauj. Ces Tshaj lawv los lawv xav tias ntshe ntev ntev lawm ces ntshe yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab no ces cov me nyuam tom qab no loj tuaj ces lawv txawm mus yos puag sab nraud mus muaj tsiaj tas zog. Ces ua cas muaj ib zaug ntag, Tshaj tus tub kiag ntag no, Tshaj tus tub kiag thiab uas lawv ob peb tug kwv tij hauv lub zos Tiaj Suab hauv cov me nyuam lawv mus yos puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud ces hmo ntawd lawv mus pw kiag xwb ntag ces ua cas pom tus ntawd yog yawg Nkias Tub ntag no lauj. Tab sis mas cov me nyuam tom qab no mas uas tus paub yawg Nkias Tub los paub, ho tus tsis paub los tsis paub na, rau qhov hais tias thaum uas lawv yug los ces yawg Nkias Tub ces yeej niag phem phem lawm ces yeej tsis los hauv zos li, nyob puag tim teb Xa Na Haij xwb ces yeej yog niag liam liam ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis qhia rau tej me tub me nyuam tom qab no thiab. Ces yawg Nkias Tub los mus thov yeeb haus ntag lauj, ces los ces cov me nyuam tus twg los tus tsis muaj yeeb haus lauj, ces yawg Nkias Tub cia li los ua txaus txaus ntshai rau lawv ces yuav muab lawv tom li ntag lauj. Thaum no ces cov me nyuam lawv cia li tus twg los tus ntshai ces lawv cia li sib tw khiav puag sab nraum dej Laj Zeb los puag nraum zos nraum no ces los txog sab nraum no ces lawv mam li los mus piav qhia rau Tshaj lawv hais tias lawv mus puag sab nraud ua cas cia li pom ib niag yawg Hmoob laus laus tas zog hos tes taw ntsej muag daj rhuv hos tuaj tuaj plaub tas zog rau tes rau taw ntev ntev tas zog yog yog los mus thov yeeb haus es lawv tsis muaj yeeb rau haus txawm cia li yuav muab lawv tom mas tsis paub hais ntxi kaus mas cov niag pos hniav mas daj rhuv hos muaj kaus mas ntse tsis ntse npaum nkaus li tej kaus dev kaus hma xwb thiab ntag lauj. Thaum no ces Tshaj mam li paub lauj, ces Tshaj mam li mus sab laj rau cov kwv tij tias, Cov me nyuam lawv mus yos hav zoov puag nraum dej Laj Zeb los lawm, los hais li ntawd ces ntshe Nkias Tub nkawd ob niam txiv dab ntawd khiav mus rau puag sab nraum dej Laj Zeb qhov thaum ub Nkias Tub mus tua tus niag poj dab ntawd lawm lauj. Tshaj mam li mus hais li no rau uas cov kwv tij sawv daws ces cov kwv tij lawv kuj tsis ua cas thiab no na. Ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag, Tshaj los pw ces Tshaj txawm npau suav kiag pom kiag Nkias Tub los ntag no lauj. Nkias Tub los mus hais rau Tshaj tias, Tshaj, ua cas koj thiab kuv wb es ib txwm wb yeej sib sib hlub, es ua cas koj yuav mus siab phem tag npaum li ko li? Koj yeej pom tsis tau kuv nyob rau ib qhov chaw twg li. Koj pom kiag kuv nyob rau qhov chaw no ces koj los muab kuv tua xwb, koj pom kiag kuv nyob rau thaj chaw no ces koj coj kwv coj tij tuaj muab kuv raws tua xwb. Mas zaum no mas kuv yuav tsis tseg koj lawm na. Nkias Tub txawm los mus ua npau suav kiag li no rau Tshaj ntag no no ces hmo ntawd ces Tshaj tsis rheev los ces zoo yog npau suav xwb los siab yeej tsis kaj li lauj. Ces Tshaj txawm mus sab laj kiag rau cov kwv tij sawv daws ces lawv txawm hlawv xyab raws kiag Nkias Tub ntag no no. Tsov tom Nkias Tub dev Nkias Tub liam txwv, tsov tom dab Nkias Tub ntawm ko, nws tseem muag dab. Ua cas es koj twb mus ciaj dab hav zoov lawm, koj tsis ciaj zoo zoo peb twb tso koj mus lawm, es koj tseem tsis mus ua dab tu caj tu ces zoo zoo, koj tseem ua rov qab los mus tsim teeb meem rau peb no thiab mas ib hnub twg peb pom koj mas peb ua koj txha qob kiag ntag. Cov kwv tij lawv sawv daws txawm mus hlawv xyab cem Nkias Tub li no ntag lauj. Ces ua cas ib chim tsaus ntuj ces aub tom ntsiag qees lauj. Ces ua cas lawv yeej tsis pom dab tsi li ntag, tab sis ua cas txawm cia li hnov Nkias Tub lub suab hu rov tuag tim ntug zos tuaj hais tias kom Tshaj tawm mus ntsib ntag lauj. Ua cas Nkias Tub hu kiag tag nrho li ntawd xwb ces Tshaj tus tub hlob cia li nkees zus nkees zus lauj. Tus tub hlob uas los mus uas tua nas puag sab nraum dej Laj Zeb cia li nkees zus nkees zus ces zoo li siav cia li zoo yau zus yau zus lawm. Ces Tshaj saib zoj tsis tau, yeej yog tus tsov tom Nkias Tub dab no los lawm xwb ntag. Tshaj ua li cas los tus tub tsis zoo lawm ces zoo li tus tub uas mob heev zus heev zus lawm xwb ces Tshaj nqa hlo phom ces Tshaj tawm plaws mus nraum zoov ces mus hu kiag Tshaj lawv tus hlob, tus ntawd mas yog uas Tshaj txiv tus kwv tus tub kiag ntag no no, tab sis mas tus ntawd ho hlob Tshaj. Tshaj nqa hlo phom Hmoob ces tawm plaws sab nraud ces hu kiag Tshaj tus hlob ntawd uas Tshaj tus tij laug ntawd kom nrog Tshaj mus tid ntag ces nkawd ob kwv tij ces nkawd yeej nqa phom Hmoob khov kho ces tsw plav tooj liab khov kho rau hauv phom ua laj kauv ntag lauj. Ces nkawd ob kwv tij mus sab tid ces mus txog ntua tid ces Nkias Tub mos zaum tib tug niag mos tsis paub hais dub nciab los ntxi ko nyas saum uas txoj niag hmab ua tod los mus hauv kev ces Nkias Tub zaum tib tug saud ces lub suab ces yog suab Nkias Tub tab sis mas ua cas niag saud tsis yog Nkias Tub lawm lauj. Tib tug niag mos tsis paub hais plaub mos ntxhov txoog kaum mos ntev tsis ntev lauj, tab sis mas lub suab tseem yog suab Nkias Tub no lauj. Ces lawv hais kiag rau Tshaj hais tias yog Tshaj tsis tsum Tshaj tseem ua hais Nkias Tub li ntawd thiab mas Nkias Tub yeej muab Tshaj lawv sawv lawj kom tag nrho li xwb ntag. Ces thaum no Tshaj yeej npau taws thiab ces Tshaj cia li hais kiag rau Nkias Tub hais tias, Tav tseeb rov tom Nkias Tub liam txwv ntawm ko, koj yuav mus phem tas npaum ko li. Koj yuav mus ua rau kwv tij sawv daws yuav mus ntshai koj tag li no ces Tshaj cia li nta hlo Tshaj rab phom ces tib teb rau ces hov yuav tam sim ntawd kiag ces ua nws txoj niag hmab ntawd ces tu tu yees ho xyov yog ua cas Tshaj rab phom thaum ntawd mas muaj zog tsis muaj zog li lauj, teb ces ua nws niag dab phim nyuj vais ntawd ces dhia nrov toog rau nram qab ke ces hov yuav thaum ntawd kiag ces hnov tus niam mas quaj heev tsis heev nrad li thiab ntag lauj. Ces Tshaj thiab uas Tshaj tus tij laug ntawd nkawd cia li rov qab ceev rooj tid los txog tim no ces Tshaj tus tub nws twb sawv nws los, los mus txog tim no ces tib pliag kiag xwb ces cov kwv tij sawv daws khiav zom zaws tuaj mus txog ntawm Tshaj tsev ces lawv mam li uas sib tham ces Tshaj thiab Tshaj tus tij laug Tshaj tus hlob ntawd nkawd mam li tham qhia rau Cov kwv tij sawv daws, ces nws rov tom Nkiag Tub dab ntawd twb mus txog tim ntug zos los, Nkiag Tub mas twb mus ciaj dab lawm tiag tiag lawm. Wb mus txog tid ces Nkiag Tub ces yeej tib tug lub suab ces qhov wb paub tias yog Nkiag Tub no ces wb tsuas paub lub suab lawm xwb os. Tus uas neeg ces yeej tsis yog Nkiag Tub lawm, yog dab lawm xwb ntag. Ces wb cia li nta hlo phom ces kuv cia li tib phom rau ces Nkiag Tub cia li nrov poog poog nram kwj ha lawm xwb. Thaum ntawd ces hnov Nkiag Tub niag poj dab ces tsis paub hais ua mos suab mos nrov tsis nrov nrad tuaj xwb ces wb cia li los no lawm xwb ntag no lauj. Ces lawv los mus sib tham sib tham ntawd ces zoo li Nkiag Tub tus tub txawm kheev zog lawm. Ces ua cas twb ntsiag to lawm, twb rov qab tau muaj li peb plaub lub hlis tom qab no lawm ces Nkiag Tub thiab Nkiag Tub poj niam uas Tshaj thiab Tshaj poj niam nkawd txawm mus tom teb ces ua cas hmo ntawd kiag xwb, Tshaj txawm ua kiag tug npau suav hais tias ua cas txawm los kiag tib tug poj niam dig muag los ntag no lauj. Cia li los mus hais rau Tshaj hais tias, Tshaj, koj muab kuv tus txiv tua tuag lawm, zaum no kuv yuav los yuav koj na. Cia li los mus hais li no rau Tshaj ces ua cas Tshaj tsis los ces Tshaj poj niam twb tuag lawm lauj. Npau suav li ntawd tag nrho xwb ces ntshe niag poj dab ntawd twb los mus muab Tshaj poj niam tom lawm ntag lauj. Ces tsis tau lauj, zaum no ces ntshe tsam ib pliag poj dab los muab kuv poj niam tom lawm ces ntshe poj dab yuav los mus tos kuv mus nrog poj dab nyob li Nkiag Tub lauj. Hais Nkiag Tub ces ntshe zaum no kuv yuav mus ciaj dab thiab lauj. Ces Tshaj cia li tsis coj Tshaj poj niam los li ces Tshaj cia li ceev nrooj los mus txog ntua tim tsev tim no ces los mus hais cov kwv cov tij sawv daws hais tias niag poj dab uas phim nyuj vais los mus muab uas Tshaj poj niam tom tuag tim teb lawm thiab tseem yuav los mus tom Tshaj thiab no ces kom lawv sawv daws kav tsij sib pab rau mus coj Tshaj poj niam thiab mus tua kom tau niag poj dab ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces cov kwv tij tus twg los tus ntshai ntshai kawg nkaus yeej tsis muaj leej twg xav mus li ntag, tab sis mas uas Tshaj tus tij laug ntawd yeej thov kiag sawv daws kom sawv daws yeej mus sib pab mus pab xwb ntag. Ces Tshaj tus tij laug nqa hlo phom thiab Tshaj nkawd nqa hlo phom ces thaum no ces ib leeg coj ib lub kauj toog liab ntag lauj, ib leeg coj ib lub xauv kauj toog liab ces lawv mus ntag ces mus txog ntua ntawm tsev teb ces tab tom yuav tsaus ntuj ntag. Ua cas lawv nyob nram no ntsia ces zaum tib tug niag mos dub ciab saum tus tsev ntag lauj. Thaum no ces Tshaj thiab uas Tshaj tij laug nkawd ob leeg maj mam nyas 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 mus ze ze ces nkawd ob kwv tij cia li nta hlo rau ces tib tsaug ua nws ub yug. Thaum ntawd ces ntshe Tshaj thiab uas lawv sawv daws mus ces ntshe lawv coj cov niag kauj toog liab ntawd ntshe niag poj dab ntawd ntsia tsis pom los xyov yog ua cas ces cia li tib teg rau ces ua nws niag poj dab ntawd ces ua suab mas nkag to rau puag nram kwj ha lawm. Ces dhau plaws ntawd los ces kiag tom qab ntawd thaum uas lawv muab tus poj dab ntawd tua tuag tag nrho li ntawd ces nyob rau lawv lub zos Tiaj Suab hauv thiaj li tsis muaj tej xwm txheej txawv li ntawd lawm no. Ces zaj ntawm no los kuj yog ib zaj dab neeg uas hais txog Tshaj thiab hais txog poj dab phim nyuj vais txoj kev hlub uas raws li qhov kuv muab tham thaum lub hauv paus los mus txog ntua thaum xaus ntawm no. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no kuj tsuas yog ib zaj dab neeg uas tej zaum nej sawv daws leej twg nyiam mloog dab neeg nyiam tshawb fawb txog tej kev tham hais txog peb Hmoob tej kev tshwm sim yav ntuj puag thaum ub li peb hais dab neeg dab neeg no ces tej zaum nej yeej paub feem coob lawm. Thiab tej zaum muaj coob leej ntau tus kuj tsis paub xyov lawv puas tau muab tham tso rau saum huab saum cua no. Tab sis mas txawm li cas los xij, hnub no kuv muab zaj ntawm no coj los tham, txawm hais tias kuv ho tham tau ua tab ua tauv xwb los nej sawv daws ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab thiab hnub no nej sawv daws tseem rov qab qee nej lub sij hawm los koom nrog kuv mloog zaj no thiab, mas kuv zoo siab heev li. Es maj nroos xwb na, maj nroos los mus npaj lub me suab dab neeg yuav rov qab los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke rau saum huab saum cua no xwb. Mus mus hauj lwm ib hnub los txog, los maj nroos los mus huam lub me suab dab neeg xwb. Es hnub no los kuv kuj rov qab los mus muab ib tug txiv hlob zaj dab neeg twb xa tau tuaj rau kuv tau li ib ob hnub no lawm, ces kuv kuj rov qab los mus muab tshawb nrhiav mas zaj no mas yuav tham txog dab phim nyuj vais tom nteem lossis tham txog yawg Soob Txaij tua dab phim nyuj vais no na. Es zaj no los kuj yog ib zaj ntev loo thiab, tiam sis mas ua li hais ntawd, mus mus hauj lwm ib hnub los txog ces sab sab kawg li. Es kuv los mus muab nyeem, kuv muab txiav tej nyuag ntu tej nyuag ntu uas tsis tshua tseem ceeb thiab tsis tshua muaj qab hau pov tseg lawm. Ces tsam ib ntsis tham ntev ntev los ua li hais ntawd sab sab thiab ces tsam kuv ho ua phim nyuj vais ntej lawm. Es ho yuav tham tsis tau txog qhov yawg Soob Txaij tua dab phim nyuj vais ces kuv ho cia li ua phim nyuj vais ntej lawm, ces zaj dab neeg ho yuav tsis tau kawg thiab. Es kuv thiaj li tau muab txiav tej nyuag ncua tej nyuag ncua tawm lawm. Tiam sis tej ncua uas kuv muab txiav ntawd mas txawm hais tias cia nyob los nws yeej tsuas li, ho muab rhem tawm los nws yeej tsuas li. Tsuas hais tias cia nyob ces zaj dab neeg tsuas ntev zog qub xwb, ho yuav muab rhem tawm no ces zaj dab neeg tsuas luv zog qub xwb, sawv daws yeej tseem nkag siab li qub. Es kuj thov zam txim ntau ntau txog rau ntawm koj tus ua txiv hlob uas yog tus tswv ntawm zaj dab neeg no thiab uas kuv tau muab txiav ib ob nyuag ncua tawm lawm. Es thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab mog. Es peb sawv daws, zaj no ho yuav tham tau zoo li cas los peb ho sib cog los mus mloog txuas ntxiv tom ntej no. Hais li ntawd raws li tus txiv hlob no muab tuaj mas nws hais tias zaj dab neeg no tshwm sim los twb tau ntev heev lawm. Yog yuav muab hais txog lub caij lub nyoog lub xyoo lub sij hawm hwv tsam thaum ntawd mas ntshe yuav nyob rau thaj tsam li xyoo 80 tawm 70 tawm ntawd lawm. Nyob rau lub sij hawm no ces nyob rau hauv lawv lub zos Pham Lub thiab nyob rau lub zos nim no Tham Mees. Ntawm ob lub zos no mas hla ob lub roob, lub roob Pham Lub thiab lub roob Tw Dais no rov qab mus rau pem tom tus dej Quav Zaj. Ces cov roob hav ntawm tus dej Quav Zaj rov qab rau sab puag tid mas muaj ib pab cuam mas, pab cuam tim no mas lawv yeej tsis muaj leej twg keev tua pab cuam no thiab yeej tsis muaj leej twg hais lus nchav rau pab cuam no li ntag no na. Rau qhov ua ntej tus yawg uas Soob Txaij no lawv cov niam cov txiv thaum ntawd mas twb muaj ib tug yawg tau tua ib tug cuam ntawm pab cuam no ces tus yawg no cia li tuag tag nrho nws tsev neeg lawm. Tom qab no ces cov laus lawv cia li caiv thiab caiv los ces pheej caiv los ntev thiab ntev ces dhau ntau tiam los tom qab no lawv los kuj tsis xav hais lus phem rau cov cuam ntawd thiab, rau qhov hais thaum twg ces zoo li yus yuav ntsib xwb. Ces lawv pheej hais rau tej me tub me nyuam tom qab no hais tias pab cuam uas nyob rau pem tim dej Quav Zaj sab puag tid mas, mas hais tias lawv yuav cia quaj rau sawv daws mloog xwb es lawv thiaj li tsis tua li no na. Tiam sis lub ntsiab tiag mas yog puag thaum ub lawv yeej muaj ib tug niam ib tug txiv ib tug laus neeg uas tua thab txhaum pab cuam no, ces yeej tshwm sim muaj kev ploj kev tuag li tau hais ua ntej ntawd lawm no na, ces lawv thiaj li caiv. Ces ntev thiab ntev los ces pheej hais tias cia quaj mloog cia quaj mloog no xwb ces tom qab no ces tej me tub me nyuam tom qab no lawv tsis paub lauj. Ces lawv pheej xav hais tias yog yus mus yos es cov niag cuam coob tag npaum no yus tua ib ob niag noj xwb mas tej zaum yuav tsis ua cas thiab, tseem tshuav li nim no cov coob ces quaj los nim no yuav mloog los tseem tshuav cov ntawd quaj ces sawv daws mam li mloog ntawd los mas. Ces cov hluas ces tom qab no lawv cov uas xav li no los yeej muaj. Ces thaum ntawd ces cov laus mas, cov laus neeg mas lawv mus yos mas yog thaum twg hnov cov cuam no quaj no ces lawv kuj qhuas qhuas tas zog thiab no na, yeej tsis tau muaj ib tug yuav hnyos lossis yuav cem cov cuam no li. Thaum twg hnov quaj ces lawv yeej qhuas kiag hais tias zoo mloog heev lawm lauj, kho siab heev lawm tiag lauj no. Qhuas qhuas li no tag cov cuam no quaj quaj ces cov cuam no lawm thiab. Tsis tau muaj ib tug laus twg es mus yos hav zoov txog rau sab puag nraud es cov cuam no quaj es yuav hnyos yuav cem li ntag. Mas lawv cov laus uas lawv paub mas lawv yeej hais tias pab cuam no mas yeej tsis paub hais tias xyov yog muaj pes tsawg tus uas nrog pab cuam no yog dab phim nyuj vais li. lossis pab cuam no tag nrho txhua txhua tus cuam no yog phim nyuj vais lossis nws yeej muaj nws ib tug phim nyuj vais kav pab cuam no es lawv yeej tsis pom li, pab no yeej yog cuam tiag xwb, mas qhov no cov laus yeej tsis paub li ntag no na. Ces thaum ntawd ces hais tias nyob rau sab pog tim uas nim no Hav Lag Ntseg lossis pog tim pab cuam tim no ces tim no mas muaj ib lub qhov nploos muaj muaj nploos thiab tsiaj coob coob tas zog li no na. Ces thaum ntawd ces tab tom nyob ntawm uas nim no lub roob tw dais no uas yuav luag ntxees rov qab mus rau sab nraum Hav Lag Ntseg nraum pab cuam nraud ces txawm muaj ob niam txiv hu ua Soob Txaij thiab nim no yawg Soob Txaij thiab pog Soob Txaij nkawd ces nkawd txawm tuaj mus ua teb nplej rau pog sab tom roob tw dais. Tiam sis nkawd ua rov qab rau sab tom no ces nce lub roob tw dais no rov qab rau sab nraud ces txawm txog kiag rov qab rau sab tom dej quav zaj mus rau tom pab cuam tod lawm ntag no na. Ces thaum ntawd ces yawg Soob Txaij thiab pog Soob Txaij nkawd no mas nkawd yeej nyob muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv. Ces yawg Soob Txaij tus ntxhais thiab tus vauv hlob no mas nyob pog tom nim no zos Pham Luv tod. Ces yawg Soob Txaij cov tub nyab uas muaj nim no xeeb leej xeeb ntxwv tag ntawd thiab nim no muaj ib txwg ntxhais vauv ces nyob tom lawv lub zos Tham Neeg Tham Mees tom no. Ces thaum ntawd ces yawg Soob Txaij thiab pog Soob Txaij nkawd pheej dob teb tsis txhawj tag ces yawg Soob Txaij cov xeeb leej xeeb ntxwv ntawd txawm tuaj plaub leeg tuaj mus pab yawg Soob Txaij thiab pog Soob Txaij nkawd dob teb no na. Tuaj dob teb nplej pog sab nraum roob tw dais nraum no. Ces lawv tuaj ces muaj plaub leeg. Tus hlob ntawm lawv pab no ces yog yawg Soob Txaij tus tub uas nim no xeeb ntxwv uas yog yawg Soob Txaij tus tub mus yug no los mas hu ua Vam Kim no. Ho muaj ob kwv tij ces yog tus ntxhais thiab tus vauv hlob pog tom zos Pham Luv tod, ob tug tub hu ua Nteem thiab Lis no. Ces ib tug tub hu ua Tub Tuam no mas yog nyob hauv lawv lub zos uas Tham Mees hauv xwb thiab. Ces tus Tub Tuam no thiab uas Lis nkawd no ces nkawd hnub nyoog yau dua ntais. Ho Vam Kim no ces Vam Kim yeej muaj tub muaj nyab lawm no los mas yeej thaj tsam li 40 xyoo nyob los mus rau 30 tawm xyoo nyob lawm thiab. Ho Nteem no ces hais tias Nteem tab tom tiav tiav hluas ntag no na. Ces thaum ntawd ces Vam Kim mas Vam Kim yeej nrog nrog cov niag laus lawv mus yos rau pog sab tom uas pab niag cuam puag tod ces Vam Kim yeej tau nrog lawv qhwv taws puag tod lawm thiab no. Yeej ntsib ntsib pab cuam tod lawm thiab. Tiam sis mas ho tsis tau ntsib kiag hais tias yuav zoo li zaum uas lawv mus ntawd es yog pab cuam lawv ua li ntawd. Thiab ho tsis tau pom kiag ib tug laus qhov twg tua tus phim nyuj vais lossis tua cov phim nyuj vais tos kom Vam Kim ho paub thiab. Tiam sis Vam Kim paub hais tias yog thaum zoo li no li no lawm ces kom nkaum li no, ua li no ua li no mas thiaj yuav khiav tau rov qab los mus tsev no na, rau qhov Vam Kim yeej nrog cov laus lawv qhwv qhwv ko taw pog tod lawm thiab. Ces thaum no ces Vam Kim lawv plaub kwv tij no lawv tuaj mus nrog yawg Soob Txaij nrog lawv yawg lossis lawv yawm txiv ua teb. Ces thaum ntawd ces tuaj mus pab pab ua teb tag ces nim no tus yawg Soob Txaij no txawm hais rau Vam Kim lawv hais tias, Nej cov me nyuam, nej tuaj pab pab kuv ua teb tag lawm, koj nquag koj kuj coj lawv peb tug yau no mus yos pog sab nraum uas dej quav zaj puag sab nraud. Lub nyas no mas mus zov qhov nploos sab nraud thiab mus tua nas tua noog caum tsiaj mas yuav tau tua lom zem heev. Yawg txawm hais li no. Ces thaum no mas tus yawg Soob Txaij no mas ua li hais ntawd na, yawg yeej tsis yog uas nim no lawv yawg tiag tiag lawm, tsis yog lawv yawm txiv los, lawv yawm txiv lossis lawv yawg tiag tiag no mas yeej tuag puag ntxov lawm. Ces tus no mas yog yawg tshiab thiab pog tshiab lawm xwb. Tus pog uas yuav lawv yawg tiag tiag ces ho mus yuav tus yawg tshiab no coj lawv cov nim no niam txiv tub cov kwv tij mus caum tus yawg tshiab no ces tus pog no ho tuag lawm thiab ces tus yawg tshiab no ho mam li rov qab los mus yuav tus pog tshiab thiab mas sib yuav ob peb lwm sib chab sib chaw no na. Ces yeej hais tias tus pog tshiab thiab tus yawg tshiab no yeej tsis tshua hlub lawv lawm tiam sis mas thaum ub mas lawv yeej nyob loj hlob nrog ob niam txiv no xwb thiab ces nim no ua dab tsi los lawv yeej tseem khiav khawv khuav pab ob niam txiv no no los mas, rau qhov hais tias nkawd yeej nyob tsis muaj tub muaj nyab ces yog hais tias sawv daws tsis hlub ces nkawd yeej yuav ob niag laus xwb thiab ces tsam lwm hnub yuav ho npam thiab no ces cov niag hluas lawv yeej khiav khawv khuav pab ob niam txiv no thiab. Ces thaum ntawd ces tus yawg Soob Txaij no txawm hais rau Vam Kim li no hais tias Vam Kim yog tus hlob ces kom Vam Kim coj lawv peb tug yau no tso lawv mus yos ua si ib nyuag ntsug tso, lawv mam li rov qab los mus tsev, rau qhov hais tias Lis thiab Nteem nkawd tuaj deb deb tuaj ces nim no twb ho tuaj mus ua ua teb sab sab lawm thiab ces kom coj mus yos noj ib ob pluag nqaij nploos tso no los mas. Thaum hais li no ces txawm npaj ces lawv thiaj mus no na, ces yawg Soob Txaij los yawg txawm tsis nrog lawv mus thiab lauj. Ces thaum ntawd ces lawv tuaj mus rau pem sab tom dej quav zaj ces tuaj mus txog ntua rau tom lawv lub chaw pw uas lawv tuaj mus muab zaum ntawd ces nim no Vam Kim txawm hais rau lawv cov niag hluas hais tias, hais rau lawv peb tug hluas ntawd hais tias, ua no na, uas peb twb tuaj txog lawm ces li cas los tej zaum peb pw no, tso es nej cov hluas nej uas nyob ntawm no na, npaj ua mov tej txiav xyoob tej los mus nqa dej tej, tso Nteem yog tus hlob ces Nteem mus nram lub niag uas kwj ha uas puag ta peb tuaj hla nrad tso mus thob tau kom tau ib lub pas cia, ib chim peb thiaj tau haus thiab thiaj tau uas los mus ua zaub tej. Tso es nej nyob no tos kuv, tso kuv yuav mus xauj qhov nas seb puas du li cas. Ces yog hais tias qhov nas du no ces tej zaum kuv zov qhov nas lawm ces nej ua mov cia tso es tsis tau muaj dab tsi noj los ib chim seb kuv los seb kuv puas ntsib dab tsi, tso peb mam li noj hmo no los mas. Ces ib chim mas yog hais tias cuam los no mas nej txhob tua cuam na. Pab cuam nyob lub hav zoov no mas cov laus tsis pub tua, lawv hais tias yuav cia quaj rau sawv daws mloog no ces tsis pub tua rau qhov hais tias tsam ib ntsis tsis muaj cuam lawm ces sawv daws ho tsis tau mloog suab cuam quaj lawm no los mas, tsis tau mloog suab cuam kaus lawm. Ces cov laus lawv yeej ib txwm hwm lawv tsis pub tua na pab cuam no. Ces yog ib pliag los no ces sawv daws txhob tua os nej cov uas nyob nram no na. Txawm hais li no, ces thaum ntawd ces nim no Vam Kim yawg txawm nqa phom yawg txawm lawm lawm no na, yawg mus kiag xwb ces Nteem txawm muab li yuam ntag no lauj. Nteem no mas yawg yeej yog ib tug neeg uas ncauj yeej muaj ntsis liab thiab, niag uas siab yeej muaj ntsis phem tsis txawj hlub kwv hlub tij no los mas niag neeg muaj ntsis siab luv thiab. Ces Nteem txawm muab li yuam ntag, Li, nim no uas koj nqa phom tso, koj twb yos yos lawm thiab ces koj mus nram tus dej kwj ha uas puag ta peb tuaj hla nrad, koj mus thob lub me nyuam pas dej nram ko tso, tsam ib ntsis nim no tij Vam los txog ces pas dej ho tsis ntshiab ces koj mus muab thob cia kom uas ib chim txo tog ces tij Vam los txog ces pas dej thiaj ntshiab ces peb thiaj tau dej haus thiab thiaj tau dej ua mov. Tso yog koj tau luag no ces koj nqa phom tso, koj mus yos raws ntawm tus ntug dej no ko seb puas tau ib ob tug noog los sis puas tau nas li cas, tsam ib ntsis tij Vam tsis txawj los ces peb nim no thiaj tau ua hmo. Txawm hais li no rau Lis ces Lis mas yawg yeej yog ib tug neeg yos hav zoov, yog ib tug neeg xyuam xim lus tsawg tsis tsawv thiab ces yawg yeej tsis nroo thiab leej twg hais li cas los yawg tsis cav li na. Ces yawg txawm nqa rab niag phom ces txawm lawm. Ces thaum no Nteem thiab uas nim no Tuam nkawd nyob pem no. Tuam mas hais li ntawd ces tej zaum Tuam yog tus yau dua ntais ntag no los. Ces Nteem thiab Tuam nkawd txawm lob lob taws pem no ces Lis mus los yawg mus yawg ntsiag to lawm. Ho Vam Kim los yawg mus ces yawg mus saib nploos ces kab nploos du du thiab ces yawg txawm mus zov yawg nploos ntsiag to lawm no na. Ces ib nyuag pliag hnub qaij nrus ntag, ob niag kwv tij Nteem thiab uas Tuam nkawd txawm lob lob taws pem no cia tag ces nkawd txawm los mus pw. Ces pw yuav tsaug zog yuav tsaug zog ces pab cuam ntawd txawm los quaj los kaus ntag no na. Thaum xub ces hais tias los kaus pem Vam Kim zov nploos puag pem ces los mus kaus ob peb nyuag suab rov nrov puag pem ces Vam Kim mas yawg paub paub lawm ces yawg txawm qhuas qhuas ntag no na. Cov cuam no mas tos tej laus ho tsis tua los lawv yeej tseg tau quaj tau kho siab, nim no kaus tau kho siab heev lawm tiag lauj. Ces yawg txawm qhuas qhuas li no. Ces pab niag cuam ntawd mas yog koj qhuas li ntawd ces lawv yeej tsis thab koj li ntag no na. Ces lawv txawm khiav lawm thiab ntag no na, pab cuam ntawd txawm nqis los nram no. Ces nqis kiag los rau nram uas Lis puag nram no lawm, los mus ntsib Lis puag nram kwj ha. Thaum ntawd ces Lis caum caum noog caum nas puag nram kwj ha nram no ces los mus kaus ces ua li hais ntawd Lis yeej yog ib tug neeg mloog mloog lus thiab lus tsawg tsawg. Ces los mus kaus ces Lis yeej tsis quav ntsej li no, yeej tsis ntsia pab cuam no tsis tua li thiab ces ua ua pab cuam no kaus kaus txaus ces los ncaj nraim los rau puag pem ze pem ob niag uas nim no Nteem thiab pem Tuam nkawd pem no lawm ntag lauj. Ces txawm los kaus pem no ces tab tom thaum ntawd yuav tsaug zog tsis tsaug zog yuav tsaug zog tsis tsaug zog ces cov niag cuam no txawm los mus kaus ntsuag qees ncig ntawd ces Nteem txawm hais tias, tas tseeb no cov niag cuam no ua cas yuav mus kaus tawg ntsej tas npaum li. Txawm yws yws li no ntag no na. Ces ua ciav tib nyuag pliag ntawd xwb cov cuam no txawm nqis zom zaws los qis lawm ntag lauj. Thaum uas los mus kaus es Nteem yws yws ntawd mas kaus pem saum tej ntsis vaj khaum tuaj xwb, Ua ciav tib nyuag pliag xwb ces txawm nqis los mus rau cov me nyuam ceg xyoob ceg ntoo qis qis lawm ntag ces dhia zom zaws lawm los mus ua mas zoo li yeej tsis pom ntees thiab tsis pom pov nkawd li ntag no na. Tos nkawd ho tsis ceev faj es nkawd ho tua thiab los yeej ua zoo li nkawd tsis, nim no tsis ua ib qho kom nkawd ceeb li ces nkawd yeej tsis paub li thiab. Ces pheej los mus dhia mas tsis paub hais coob tsis coob no lawm pab cuam ntawd. Ces Nteem txawm hais rau Pov, txawm hais rau uas Tuam tias, Tuam, cov cuam no coob dhau lawm. Nim no wb muab ib tug tua los ci noj, noj ib tug xwb nim no tej zaum yeej tsis tau tu noob, noj ib tug xwb cov cuam no coob npaum no yeej tseem tshuav los mus quaj rau cov laus mloog kawg. Mas nyob puag pem hav zoov no xwb muab ib niag tua noj xwb ces tej zaum cov laus yeej tsis pom thiab ces tej zaum lawv yeej tsis cem thiab. Txawm hais li no na, yog txawm hais li no ces tam sim ntawd kiag xwb ntag ces cov cuam no txawm nqis kiag los qis qis, muaj tej tug ces ko taw chwv kiag chwv kiag av los ntag no lauj, los mus thab saib nkawd puas tua ntag no na. Hais li cov laus hais na. Ces thaum ntawd ces muaj siab heev ntag, tej tug loj no na npab mas ntev tsis ntev ho cuam mas niag uas nim no cov npab ntev ntev dua muaj ntsis soob tsis tsawv thiab ces yeej tib tug ntev ntev koj ntsia ces zoo li loj loj kawg os. Ces thaum ntawd ces nim no Nteem thiaj li nqa hlo rab phom ces caj nraim mus rau tom hauv paus ntoo ces ua ciav muaj ob tug tab tom dai dai ua si kiag ze ze npoo av tod ces Nteem cia li rau ntua tib teb rau ces ib tug cia li poob nthav lawm ntag no na. Ces tua tag nrho ntawd xwb ces ub, cov cuam cia li sib tw dhia rov qab mus rau sab puag tim lub vos hav sab puag tid tag lawm lauj. Tua tag nrho ntawd xwb ces cov cuam khiav tag li lawm ntag ces niag ntawd poob ntawd lawm ntag no lauj. Ub, thaum ntawd ces nim no Nteem txawm mus khaws tau niag ntawd los ces npaj tso rauv taws tso es muab nim no coj los mus hlawv tso wb ci noj, ci noj tos nkawd, txawm hais li no no los mas. Ob niag txawm mus lob lob, mus muab muab cov taws uas ob niag rauv rauv, ob niag uas lob tau coj los mus npaj coj los mus ntsaub tso yuav rauv no los mas ces txawm pheej tig tig nraub qaum mus nrhiav mus lauj lauj cov taws ntawd ces ub, ua ciav tig los no pawv tsis pom tus cuam lawm no na. Ces thaum uas Nteem muab nqa coj los mus tso rau ntawd mas yog yeej tua raug tus cuam ces yeej txeej ob peb teeg yeej ntshav rau ntawd. Ces thaum ntawd ces los mus ces pawv tsis pom niag cuam li lawm. Ces thaum no ces ub, ob niag nrhiav nrhiav tsis pom ces txawm xav tias ub, ntshe nyuam qhuav tua kiag ntawd so so los es ntshe tsis tau tuag zoo es ntshe nws khiav lawm los yog ua cas lauj. Ob niag txawm pheej hais hais li no xwb rau qhov nkawd yeej tsis paub hais tias pab cuam no muaj tej qhov xwm txheej zoo li ntawd dhau los li. Ces nkawd yeej tsis nco ceev faj li ntag no na. Ces thaum ntawd ces nim no nkawd txawm rov qab los mus pw, ces ntsiag to pab cuam no lawm tag lawm no. Ob niag pw pw ib nyuag pliag ces nim no Lis mam los, Lis los ces tua tau ob peb niag nas coj los. Ces lawv tab tom npaj muab cov nas ntawd coj los mus plhov hais tias lub hav zoov no mas plhov nas yeej tsis ua cas li ntag, koj tuaj lauj taws txiav taws ua nchav li cas los tsis ua cas li. Tiam sis koj twv pab cuam ntawd thaum twg ces koj ntsib xwb ntag no na, yog koj twv thiab koj tua thaum twg ces koj pom dab xwb ntag. Ces thaum no ces nim no Lis txawm nqa tau cov nas ntawd los ces muab tseev. Ces ua ciav tib nyuag pliag ntawd tsaus ntuj ces Vam Kim yawg txawm los thiab yawg txawm nqa tau ib tug nploos los ces los txog ces txawm los mus nug cov niag hluas tias ua ciav puas tas nej tua phom pij pag nej tua dab tsi? Cov niag txawm hais tias Lis mus tua tau cov nas ntawd thiab puas tas ob niag nyob ces pab cuam no los ze heev ces txawm xav hais tias tua ib tug noj xwb tej zaum yuav tsis tu noob no mas rau qhov coob ces nkawd tua ib tug tso rau lawv noj hmo no. Tiam sis ua ciav muab tua tau nqa coj los tso ntawm chaw taw kiag tes rau qhov niag uas los los ntshav ntawd no. Ua ciav hais tias muab tso rau ntawm chaw ntawd ces ua ciav nkawd mus lauj taws los mus ntsaub yuav npaj rauv no ces niag ntawd txawm pauv lawm no na. Ces thaum no ces ub, Vam Kim nyuaj siab lawm ntag lauj. Vam Kim mas hais rau nkawd hais tias ub, kuv twb kom neb txhob tua no ua ciav neb tseem tua lawm thiab. Neb tua tus cuam no lawm ces peb tsis hais qhov yos hav zoov li lawm lauj. Thaum ntawd los ntuj tsaus lawm thiab no na. Ces peb tsis tas hais qhov yos hav zoov li lawm, kav tsij npaj tso hmo no kav tsij qhwv ko taw tag kis peb mus tsev lawm xwb. Yawg txawm hais li no no na. Ob niag yeej tsis paub li os. Ces Vam Kim mas piav piav txog tej xwm txheej puag thaum ntawd rau nkawd tag ces ub, tus twg los tus ntshai lub tshav nkuj nkaus lawm xwb ntag lauj. Ces Vam Kim txawm hais rau lawv tias hmo no na pw tso sawv daws, muab cov tsho loj hle coj los mus qhwv ko taw, hais tias muab qhwv kom tau ua ib lub pob thooj zoo li lub taub hau rau nram ko taw thiab. Ces sawv daws pw mas pw xyab ko taw ncaj ncaj li ntawd ces yog thaum twg uas tus tsiaj no los cov laus mas yog hais tias koj tsis txawj tua es koj ua txhaum lawm no ces koj yuav tsum muab qhwv li no, yog thaum twg tus tsiaj no los ces tus tsiaj no mas nws yeej pib ntawm chaw tawm rooj tuaj ua ntej xwb no na, nws yeej pib lauj hnyuv lossis pib noj ntawm chaw tawm rooj tuaj ua ntej xwb. Ces yog li ntawd ces koj muab qhwv ob tog ua ob lub taub hau tag nrho lawm ces nws ntsia tsis pom ko taw lawm. Ces nws tsis paub hais tias yuav lauj chaw tawm rooj nyob qhov twg li ces nws cia li tas li ntawd cia li tsum li thiab no. Ces thaum no ces Vam Kim txawm hais rau cov hluas tias kav tsij hle nej cov tsho loj na, hmo no ces hmo ces tsis hais qhov noj li na, hle nej cov tsho loj los qhwv ko taw. Sawv daws hle los mus qhwv tsuag tsuag tag nrho, thaum ntawd lawv ntshai ntshai lawm na cov niag hluas na. Tiam sis Vam Kim no mas lawv yeej qhwv qhwv li ntawd ces yawg yeej paub hais tias kuj dim thiab kuj tsis ua cas thiab no los mas. Tiam sis yuav yog koj npau suav phem thiab cua daj cua dub hlob npaum cas los koj tawv dhau plaws nyob kom dhau plaws li ntag mas thiaj li koj thiaj yuav dim. Ho yog thaum nws los mus ua cua daj cua dub lossis ua npau suav phem rau koj, khaub nrov rig ruag yuav raug koj ntawd koj tseem sawv khiav thiab ces nws muab kiag koj tam sim ntag no na. Rau qhov thaum koj sawv tsees ntawd ces nws paub hais tias koj tog ko taw yuav tog twg ces nws lauj zog chaw tawm rooj tuaj xwb ces tas li ntag no lauj. Ces thaum ntawd ces Vam Kim txawm hais rau cov hluas kom lawv qhwv ko taw, thiaj li muab cov tsho loj ntawd coj los mus qhwv tsuag tsuag ib leeg ib thooj nram ko taw ces muab qhwv kiag ua ib leeg ib lub taub hau rau nram ko taw ntag no na. Muab qhwv rau tag nrho ces Vam Kim txawm hais rau cov hluas hais tias thaum ntawd mas kiag thaum uas lawv qhwv lawv cov ko taw ntawd tag mas cua nplawv ntws ho ceg khaub ceg ntoo yeej poob rig ruag rig ruag tom tej pem tej ho xyoob ntoo yeej nrov qev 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 npaum nkaus koj mus rau tej lub hav zoov es cua hlob hlob es xyoob yeej qaij nrov qeej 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 lawm xwb ntag no na. Ces Vam Kim yeej hais rau cov niag hluas hais tias ua no na, sawv daws pw, hmo no peb yuav tsis rauv lub cub tawg no ntxiv lawm. Ces pw txawm ceg khaub ceg ntoo yuav poob los raug yus los kav chawj li na, ho txawm yuav npau suav phem npau suav zoo los kav chawj li, pw twb ywm kaj ntug tag kis sawv daws yuav ua cas mam li ua na. Vam Kim txawm hais li no rau cov hluas tag ces lawv muab ko taw qhwv tag li ntawd ces lawv txawm pw lawm thiab ntag no lauj. Ua ciav lawv pw kiag ib chim txog li ib tag hmo ces cua daj cua dub nplawm ntws lub nrov vij voog rau ub rau no mas tsis paub hais. Xob laim mas koj pom cov ntsis xyoob ntsis ntoo mas co qij txoog ho xyoob ntoo mas nrov qij qev rau ub rau no, ceg khaub ceg ntoo ces nrov rig ruag rau ub rau no xwb ntag, tiam sis mas poob los tsis raug koj li thiab ntag no na. Ces cov niag pw hais tias hmo ntawd ces kiag thaum ib tag hmo dua ntawd lawv ua tib tug npau suav xwb ntag. Lawv pw ces ua ciav txawm npau suav hais tias tos nco xwb ces cia li hnov nrov nram lawv qub qab ces ua ciav thaum ntawd mas lawv tsis qhwv ko taw no nyob rau lawv zaj npau suav na. Ces Vam Kim cia li nqa hlo rab phom ces zuag zog cov khoom ces hais tias khiav lauj no ces sawv daws cia li khiav. Ces koj yog tus npau suav ces koj tsis khiav no na. Ho cov niag ces cov niag khiav tag, muab piv txwv hais tias yog Vam Kim npau suav no ces cov niag khiav tag ho tshuav Vam Kim tsis tau khiav. Ho yog hais tias Tuam npau suav no ces cov niag khiav tag ho tshuav Tuam tsis khiav no ces thaum no ces lawv peb plaub leeg no ces lawv npau suav tib tug npau suav ntawd. Ces Vam Kim npau suav ces yawg tsim dheev los ces yawg tsis khiav no na. Tswj tau siab tus tus ces tsis khiav hais tias yog npau suav xwb. Rau qhov tsim dheev los ces yeej co qis txoog, xyoob ntoo yeej nrov zig zuag ces yeej npaum nkaus li hauv zaj npau suav thiab. Ces yawg txawm tsis khiav no. Nim no Lis los Lis tsim dheev los ces Lis txawm nco dheev txog hais tias ub yog npau suav xwb thiab. Vam Kim hais tias kom txawm npau suav li cas los ua twj ywm xwb, txhob sawv txhob ua cas li, txhob tshem ko taw li. No ces yawg txawm ua twj ywm lawm thiab. Tuam los Tuam npau suav li ntawd Tuam ua twj ywm thiab. Ces uas Nteem mas yeej tsis paub hais tias xyov Nteem npau suav li ntawd los tsis yog li, tiam sis hais li ntawd ces tej zaum yeej yog tib tug npau suav, rau qhov lawv peb leeg tuaj mus pw ua ke yeej npau suav tib tug npau suav xwb. Ces ua ciav txawm hnov Nteem khiav rig ruag rig ruag rig ruag ntawd rau tod ntag no na. Thaum ntawd sawv daws yeej hnov tag tiam sis tsaus tsaus ntuj koj ntsia tsis pom kuv, kuv ntsia tsis pom koj. Tiam sis mas Nteem ces Nteem yog tus hlob thiab ces Vam Kim kom yawg pw tom ntug ces ua ciav hnov sawv tsees ces nrov rig ruag rig ruag rig ruag ntawd rau tod. Ub, thaum no ces ntsia yeej tsis pom li lauj, xyov yog ntees khiav los yog ua cas lauj. Ces hmo ntawd lawv yeej tsis pom li na. Ces tag kis kiag kaj ntug ces sawv los no qhov txhia qhov chaw ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moos tom cua tu tag ces ua ciav ho pawv nteev lawm no los mas. Ces ub, thaum no ces lawv mam li sawv los saib no ua ciav ntees muab ntees lub niag tsho uas qhwv ko taw ntawd hle pov rau ntawm qab pob zeb ntawd ces ntees khiav ntees lawm lauj. Vam Kim yeej hais tias, Ub, ntees ces ntshe yeej tsis dim lawm, rau qhov yawg khiav ces yawg twb tsis yog khiav rov qab rau sab tom teb uas pog Soob Txaij thiab yawg Soob Txaij nkawd ho tseem khiav rau puag pem qhov nploos lawm thiab ces ntshe ntees yeej tsis dim lawm. Rau qhov hais tias thaum koj sawv kiag khiav ntawd ces ua li hais tus phim nyuj vais no paub hais tias ko taw nyob qhov twg, chaw tawm rooj nyob qhov twg lawm ces nws nthos nkaus xwb ces yeej tsis dim lawm no ces thaum no ces cov niag sawv los tsim los ces yeej tsis tau noj tshais li ces Vam Kim cia li hais rau ob niag hluas tias tsuag tsuag sawv daws npaj tso rov qab mus tsev, mus sab laj rau yawg Soob nkawd seb yuav ua cas. Cov niag thiaj ncaj nraim rov qab los rau puag tim yawg Soob Txaij nkawd tim no ces los mus tham tsuag tsuag rau yawg Soob Txaij tag nrho ces tsis pom Vam Kim los tsis pom ua Ntees los ces tej zaum Ntees sav tsam lawm lauj. Yog li no ces Ntees los twb yog tus ntxhais tus vauv tus tub thiab ces tsis tau na, nej yuav los li no tsis tau, rov qab mus. Ces ob tug hluas ces nkawd tsis paub tab ces thiaj tias kom ob tug hluas nyob tso Vam Kim thiab yawg Soob Txaij nkawd tuaj. Ces yawg Soob Txaij thiab Vam Kim nkawd rov qab kwv kiag ib leeg ib rab phom tuaj na, tuaj yuav luag txog ntawm lub hav zoov uas tiaj lag ntseg ntawd, ntawm hav cuam uas hav lag ntseg ntawd ces hla kiag tus dej ntawd xwb ces yawg Soob Txaij txawm tuaj txua ib leeg ib rab khib xyoob rau nkawd. Vam Kim ces Vam Kim yeej tsis paub hais tias yawg Soob Txaij xyov yawg txua yawg dab tsi li no na. Ces tuaj txog ces txawm txua tau ib leeg ib rab khib xyoob rau nkawd ces kom nkawd ev. Ev ces ev tuaj mus ces tuaj mus nrhiav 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 ces mam li nrhiav tau uas nim no Ntees nyob rau puag pem ze pem qhov nploos pem no tiag ntag no na. Ces thaum ntawd ces ub, Ntees yeej tuag, yawg yeej tuag yawg lawm. Phim nyuj vais yeej muab yawg tom yeej tuag lawm. Ces yawg Vam Kim, yawg uas nim no Soob Txaij yawg thiaj txawm hais rau Vam Kim hais tias, Ev na, koj kav tsij nog yawg tso ev. Txawm hais li no rau Vam Kim ces ub, Vam Kim cia li muab Ntees nog tsuag tsuag zoo li tej tsiaj tej kauv tej npua teb xwb ntag no na. Ces muab yawg nog tsuag tsuag rau rab khib ces ev kiag ces sawv los ces yawg Vam Kim txawm, yawg uas Soob Txaij txawm hais rau Vam Kim hais tias, Ua no na tub Vam na, wb mus no mas yog hais tias tsis ntsib es ntsiag to lawm no ces chawj wb mus ces mus ncaj qha mus tsev xwb. Ho yog ntsib no ces cheeb tsam uas wb mus txog ntawd tsob ntoo twg loj, yog tsis muaj pob zeb es muaj tej tsob ntoo twg loj loj ces kav tsij npuab kiag nraub qaum rab khib ces npuab kiag rau tsob ntoo ntag, ces qais zog phom rau xwb ntag no na. Ho yog muaj tej lub pob zeb loj loj ces npuab zog nraub qaum rau qab zeb xwb ces qais zog phom rau xwb, nyob qhov twg ces qais zog phom rau xwb ntag. Ces thaum ntawd ces yawg uas nim no Soob Txaij qhia qhia li no rau yawg Vam Kim tag ces nkawd los, thaum ntawd mam dhau zog lub qhov nploos tom ntej zog lawm. Ua ciav nkawd los txog ntua rau ntawm qab qhov nploos ntawd xwb ces cov cuam los ntag no na. Los ces qib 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 ho ua ib ab ib ab los ces ua ciav thaum uas lawv tuaj tuaj mus yos mas cov cuam no lawv yeej pom pom tib co cuam daj xwb ntag, tiam sis ua ciav thaum nkawd los txog no ces cov cuam daj no ces los ua qib qab qib qab ib ab los, ces los tsis txog nkawd no, tiam sis tshwm plaws ob niam txiv cuam dub mas loj tsis loj, hauv siab liab ploog ho dhia mas ntsis ntoo mas rawv nris rawv nris los ces thaum ntawd ces cua nrov vij voog tuaj ntag no lauj. Ces thaum ntawd ces ceg khaub ceg ntoo poob nrov rig ruag lawm ces thaum no yawg uas Soob Txaij yawg yeej qhia zoo zoo rau yawg Vam Kim tag ces yawg Soob Txaij thiaj li tab tom txog ntua cov qab zeb loj loj ntawm lub qhov nploos ntawd ces yawg thiaj li tig hlo mus npuab kiag rau cov qab zeb pem no, rab khib yeej tseem nyob rawv ntawm nraub qaum mus ua li yog yuav ev lub pob zeb ntag no mas. Yawg tig kiag npuab ntseeg ntsees rau cov pob zeb pem no ho yawg uas Vam Kim los yawg thiaj li tig kiag npuab ntseeg ntsees rau cov pob zeb pem no ces ua ciav ib pliag ces ob niam txiv cuam no dhia los mus sib caum lwm nkawd ntag no lauj. Lwm mas tsis paub hais ceg xyoob ceg ntoo mas nrov rig ruag ho huab ces khiav zom zaws tsaus nti lawm ntag. Ub, tib pliag zoj ces ob niam txiv phim nyuj vais no los mus nres nkaus ob tug mas qhov muag liab ploog nrob liab ploog kaus hniav liab ploog dhos daws ntawm nkawd tom ntej tuaj. Xav hais tias yuav zoo li txhia zaus ntag no na. Ob niam txiv phim nyuj vais no mas ntshe nkawd yeej xav hais tias tej zaum yuav zoo li txhia zaus ces los mus ua li ntawd ces nkawd tua tas ces yuav muab nkawd tom ntag no los mas. Yawg Vam Kis rau ntua rau tus sab pem, yawg Vam Kis hais rau yawg Soob Txaij rau ntua rau tus sab pem, yawg Soob Txaij hais rau yawg Vam Kis hais tias kom yawg Vam Kis tua tus sab nrad. Ces thaum no ces ob niag thiaj li tib tsaug phom rau ces teb rau no ua ciav ho tsis zoo li txhua zaus, txhua zaus mas nim no cov neeg mus yos hav zoov tua liab tua cuam mas tsis yog tua lub hav zoov ntawd. Koj tua mas txawm yog liab yog cuam yog tsiaj dab tsi tua txhaum los nws yeej poob tib tug zoo li uas yeej yog tus tsiaj xwb, tiam sis ua ciav zaum ntawd ces teb rau tag nrho thooj txhij lub suab phom ntawd xwb ces nrov awg npaum nkaus mus npau qhuav quaj tod ces ua nws xyoob ntoo dav khib khab rau pob nram kwj ha lawm. Ntsiag to nrad ces tuag li lawm ntag no na. Yawg uas Soob Txaij hais na, thaum uas nrov khib khab rau nrad ntsiag nrad lawm ces ob niam txiv phim nyuj vais no ces tuag nrad li lawm ntag. Ces nkawd thiaj ev tau Ntaam los mus txog tsev, ces yawg Soob Txaij, yawg uas Vam Kis thiaj txawm hais rau yawg Soob Txaij hais tias ua ciav yawg Soob Txaij txawj khawv koob li cas. Yawg Soob Txaij thiaj hais rau Ntaam hais tias, hais rau Vam Kis hais tias, khawv koob mas kuv yeej tsis txawj li na, me nyuam na. Tiam sis qhia rau koj, tom ntej no mus yos hav zoov yog thaum tim tes tim taw li zaum wb mus no lawm ntag ces koj mus tsom rau tej tsob ntoo loj loj los yog tej lub qab zeb loj loj ntawd koj mus ev kiag lawm ces nws yeej ntshai koj ntag na. Txog txij koj ev tau lub pob zeb los yog koj ev tau tsob ntoo loj npaum ntawd lawm dab ntsia pom koj ev rawv ntawm koj nraub qaum lawm ntag ces dab yeej ntshai lawm ntag. Ces thaum kiag tam sim thaum nws ntshai koj ntawd ces koj rau ntua rau xwb ces nws tuag li ntag no na. Ho yog hais tias koj tseem tsis tua tam sim thaum ntawd kiag thiab es koj tseem cia ib nyuag pliag txias lawm, ua li hais ntshe yog nws paub lawm hais tias koj coj nraub qaum mus npuab rau xwb koj tsis yog ev no ces thaum no ces nws ho cia li rov qab zeem los tsis ntshai lawm ces thaum no koj tua npaum cas los tsis tuag. Ces yog thaum ti tes ti taw lawm koj tig kiag nraub qaum mus ev rau tej tsob ntoo loj loj los yog tej lub qab zeb loj loj ntawd ces koj rau ntua rau ces nws ntshai koj thaum ntawd ces koj thiaj tua tau. Yawg thiaj qhia li no rau Vam Kis. Mas yog hais tias ib cheeb tsam ntawd tseem muaj tej tsob uas loj tshaj tsob koj ib ntawd thiab es koj mus ib tsob me dua no ces nim no tus tsiaj ntawd los mas nws yeej tsis tau ntshai koj no na. Ces koj tua los yeej tsis tuag thiab, koj yuav tsum tsom tej lub qab zeb kom loj dua ntais los yog tej tsob ntoo kom loj dua ntais mas koj mam ib, ib cheeb tsam ntawd mas yog koj ntsia tsis pom lawm, tsis pom muaj tej tsob loj tshaj ntawd lawm no mas koj mam ib tsob ntawd mas koj thiaj tua tau thiab tus tsiaj no thiaj ceeb thiaj ntshai koj tam sim thaum ntawd ces nws thiaj tsis nco qab npas koj rab phom lawm mas koj thiaj tua tau no na. Ces qhov no mas yog hais raws li tus txiv hlob uas muab tuaj, nws hais tias yawg Soob Txaij qhia li no rau yawg Vam Kis no. Ces kuv tsuas muab tham li no qhia rau peb sawv daws raws li tus txiv hlob no zaj dab neeg xwb. Ces kuv yuav tsis tham hais tias yuav coj lawv tus me nyuam uas raug phim nyuj vais no tom no yuav coj los mus ua dab ua qhua tiag tiag, tus txiv hlob no zaj dab neeg mas muaj, tiam sis kuv muab txiav tawm lawm. Rau qhov ua li hais ntawd zaj no ces yuav tham txog phim nyuj vais ces nim no ho yuav tsis yog tham txog tej ntees ntawd ces kuv thiaj li muab txiav tawm lawm, es muab tham los txog xaus tso tseg txij li no xwb. Es ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws uas nej tseem qee nej lub sij hawm los koom kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Es hnub no los kuj zoo siab kawg nkaus li thiab uas kuj npaj npaj sij hawm rov qab los hu tau zaj no los ua li hais ntawd ua hauj lwm sab sab ces los txog tej kwv tej tij los sis tej niam tej txiv lawv muab tau lawv cov dab neeg zoo zoo tuaj los los mus nim no muab nyeem ua dog ua dig ces tej thaum mas yus twb ho tham tsis zoo npaum li lawv siab xav los thov nej cov niam cov txiv uas nej xa nej cov dab neeg tuaj, nej sawv daws nej ho zam txim thiab. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws rau lub qab ntuj sawv daws tseem puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, muaj lus ua tsaug ntau rau nej sawv daws.